Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin nabiyya wa rasula, wa ala alihi wa sahbihi zawil ulumi wa tuqa. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala ta'ala, ya ibadiyalladzina amanu inna ardi wasi'atun fa iyyaya fa'budun. Wa qala ta'ala, wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, man tafaqqaha fi dinillah kafallahu ma ahammahu wa razaqahu min haitsu la yahtasib. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, man kharaja ila talibil ilmi kana kal mujahidin, wa iza mata mata syahida, wa iza ada ada bi ajran azima wal ghanimata. Wa qala ta'ala, syahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qaiman bil qist. Wa qala Ali ibni Thalib, ma nuzilal bala illa bi zambin, wa la rufi'al bala illa bi taubatin. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma zidna ilman nafi'an wa fahma wa alhiqna bis salihin. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa' wa amalin la yurfa' wa du'ain la yusma' wa qalbin la yakhsha' wa nafsin la tusyba' wa ainin la tudma'. Birahmatika ya arhamar rahimin. Puja-puji kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, di mana Allah hingga dengan saat nyoe, hingga dengan detik ini, masih senantiasa memberikan kesempatan bagi geutanyoe hamba-hamba nyang neupiléh lé Allah menjadi hamba pilihan, sehingga kita selalu saja ada kesempatan untuk bisa tahu bagaimana dengan aturan Allah yang sebenar-benarnya, walaupun perlahan, tapi pasti kalau seandainya kita penuh dengan keyakinan untuk belajar. "May yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin." Kata Rasulullah, kalau Allah masih senantiasa memilih dirimu menjadi orang baik, artinya dirimu masih Allah Ta'ala calonkan sebagai salah satu daripada penghuni syurga, maka sangat mudah bagi Allah untuk menghadirkan dirimu, wahai manusia, dalam kelompok orang-orang yang memahami agamanya Allah. Sehingga nibak malam nyoe, geutanyoe di dalam teumpat Raudhatul Jannah nyoe, ribatul ilmi min riyadil jannah. Tempat menuntut ilmu adalah salah satu daripada kebun syurga. Artinya, mulai daripada tempat nyoe keuh, sehingga Allah neubri ridha kepada geutanyoe kalau seandainya kita sanggup bersabar terhadap cobaan. Fitnah itu selalu ada, fitnah duniawi. Bagi geutanyoe hamba-hamba yang sedang menjalani suluk, bagi geutanyoe yang menjalani ridha dalam ridha Allah, sedang melangkah kaki walaupun tertatih-tatih untuk mendapatkan ridha Allah, geutanyoe bersabar, maka Allah, insya Allah, Allah akan geuridhai geutanyoe hingga dengan hari Yaumil Mahsyar kelak. Semoga geutanyoe yang berhadir nibak malam nyoe, baik santriwan ataupun santriwati, segenap para dewan guru, dan juga para abu-abu, para pimpinan semuanya, pimpinan agama, pimpinan balai pengajian, daripada muspika yang ikut serta mendukung memeriahkan peringatan 1 Muharram ataupun tahun baru Hijriah di lembaga ma'had yang mulia nyoe, semoga geutanyoe beusabe-sabe neubri keuseumpatan oleh Allah, mudah bak tagrak langkah, bak tamita ridha Allah dengan cara tameurunoe ilmu agama. Kemudian, salawat dan saleuem tanyoe mohon bak Allah, beusabe-sabe Allah Ta'ala curahkan kepada sahibul hijrah, kepada sahibul khairi. Soe teuma sahibul hijrah dan sahibul khairinya? Itulah Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sebagaimana na dalam kalimat Dalail Khairat, dalam buku kitab Dalail Khairat, "Allahumma salli ala sahibil hijri sallallahu alaihi wasallam." Ya Allah, sampaikan rahmat dan sejahtera-Mu kepada salah satu pemimpin yang beliau adalah salah seorang daripada pilihan-Mu yang memimpin hijrah untuk lebih mengenal hamba-hamba-Mu tentang diri-Mu, ya Allah. Dengan berkat hijrah Rasulullah bagi geutanyoe umat Muhammad, akhirnya geutanyoe hingga dengan malam nyoe masih senantiasa berhijrah dan terus berhijrah. Dan kita yang namanya manusia tidak akan pernah berhenti daripada yang namanya hijrah, kecuali kita telah menapakkan kaki di alam syurga kelak, insya Allah. Kemudian, rahmat dan sejahtera tamohon bak Allah, beuneuberikan lé Allah Ta'ala kepada para sahabat, kepada kaum muhajirin, dan beu Allah Ta'ala berikan rahmat dan sejahtera kepada kaum ansar. Artinya, yang menyambut kedatangan kaum muhajirin. Yang dikatakan dengan muhajirin adalah orang yang meninggalkan kampung halamannya, yang dimaksudkan dengan Makkah dan sekitarnya. Kaum Ansar adalah penduduk Yasrib dan sekitarnya, yakni Madinah sekarang. Semoga kepada ureuëng nyan mandum, kepada para sahabat dan ahli keluarga Rasulullah, beusabe-sabe neutamah-tamah ridha Allah, rahmat dan sejahtera hingga dengan yaumil qiyamah dan setelah ba'da qiyamah. Kemudian, rahmat dan sejahtera serta keampunan geutanyoe mohon bak Allah, beusabe-sabe neubri lé Allah Ta'ala kepada para alim ulama, kepada para aulia-aulia Allah, kepada para ureuëng-ureuëng yang sayang kepada agama Allah, kepada ureuëng-ureuëng yang ingin selalu membela yang namanya kebenaran, amar ma'ruf nahi mungkar di ateueh bumoe Allah. Semoga Allah Ta'ala selalu saja menjaga ureuëng nyan dan menjaga geutanyoe di mana pun mereka berada. Bagi siapa-siapa yang sedang dilanda oleh kesusahan, geutanyoe mohon bak Allah, dengan bergantinya tahun, kita masuk dalam tahun baru, tahun Hijriah. Semoga yang namanya corona segala saja neuangkat oleh Allah. Nyoe uroe nyoe corona nyoe wah nam tanoh. Dipeugah corona merana tu. Ha? Nyoe gara-gara corona habéh merana ureuëng tu. Beurangkasoe, Teungku, beurangkasoe meurana. Nyang hana meurana nyang keu awak nyang sajan corona. Nyawa nyang bahagia ai. Ha. Teuh ureuëng nyang sajan corona, ureuëng nyang ka ridha deungon peunyakét. Nyawa nyan hana bubung. Bagi awak jak kumiet-kumiet tulu blang, nyan hana masalah. Karena ureuëng nyang jak-jak lagée nyoe. Thok bajée barô, ya inong-inong, thok sipatu cingklot, boh lip-lip, pakai ceulak-ceulak, ya surak-surak tulu bak teungoh blang. Nyan hana bubu. Hana corona inan. Corona itu rupanya pengecut. Dia takut dengan orang-orang yang tak takut kepada dirinya. Mai tanyoe na ya teuh, hai hana cit lagée neupeugah lé Bapak Kapolsek guna. Keu corona nyan, bék yo teuh that dan bék sampai hana yo teuh. Nyang meunoe ju gaya keu burông. Taneuk peugah hana burông, kok nai. Taneuk peugah na, hana tameureumpok pi burông meutuwah nyan. Tho na ya hawa meureumpok ngon burông, ngon takut meureumpok meunan. Na hawa kai kan? Na kateu'oh burông? Lagée maop. Maop nyan pih dan tateu'oh. Ha, teuma peue na maop nyan, nyan pih hana tateu'oh ti, sabab ureuëng peugah maop pih ka meuninggai. Jadi hana teudepan meutanyong. Siapa saja yang berada dalam kesusahan, semoga dengan masuknya tahun baru Hijriah, terhijrahlah umat Nabi Muhammad dalam kebajikan. Soe nyang dalam utang, beuneupeuglah utang lé Allah Taala seiring dengan bergantinya tahun baru, artinya kita akan hidup dengan kehidupan yang baru, arti baru, baru dalam meningkatkan kebajikan. Selanjutnya, takzim wa ikraman kepada Walid beserta keluarga dan kepada segenap para dewan guru yang masih setia dengan ma'had lembaga yang mulia, dan kepada segenap para santriwan dan santriwati yang masih setia dengan agama Allah, dan segenap kepada seluruh hadirin kaum muslimin, para jamaah, gurée-gurée ulôn tuan, ureuëng syik-ureuëng syik kamoe babandum, nyang hana mungkin kamoe sebutkan satu persatu nibak malam nyoe. Ahlan wa sahlan, selamat datang. Semoga kita selalu dalam ridha Allah Taala dan diberikan keampunan. Selanjutnya, terima kasih yang tak terhingga kepada Bapak Muspika, Bapak Camat, Bapak Kapolsek, beserta rombongan yang telah ikut mendampingi di ateueh kegiatan Muharram aneuk-aneuk geutanyoe nibak kali nyoe. Nyang lôn kalon na kheueh nyoe lagée-lagée hi ban-ban deuh perlombaan, entah apa yang diperlombakan, geutanyoe hana tateupeue. Nyang ka teuntée awak nyoe ka lheueh diikot lomba, soe nyang meunang, soe nyang talu, nyoe nyang teupeue dewan juri. Man peue ka lheueh geubri hadiah peue gohlom, nyoe ilôn pih hana muphom, sabab ilôn kon nyan tugaih malam nyoe. Tugaih lôn malam nyoe neuyue woe keunoe siat, neujak ureuëng nyoe ramé-ramé watée nyan uji niet. Sebenarnya ka lheueh reuncana sigoe, tetapi karena corona nyoe, sehingga tertunda. Dan uroe nyoe pih mantong na corona, nyoe tadong lam lungkiek corona. Ha, semoga corona nyoe hana sajan geutanyoe. Alhamdulillah, acara geutanyoe malam nyoe ka jadeh neubri lé Allah. Ilôn pih lagée haba nyan, bukan ingin berbicara panjang lebar, karena memang tapeugah haba ngon ureuëng dayah teungku hana tateupeue peugah. Pakon hana tateupeue peugah, hai si ureuëng beuet, nyang lôn peugah nyan ka teungoh ibeuet. Man peue cit malam nyoe? Peugah-peugah. Peue nyang mungkin? Paling tidak malam hari ini kita berbagi pengalaman. Lôn mungkin leubeh awai jameun lôn jak u dayah. Leubeh awai lôn mondok. Walaupun judul malam nyoe menyambut 1 Muharram, memperingati tahun baru Hijriah, bagaimana kita bisa berhijrah yang benar dengan berkat memperingati tahun baru Islam, tahun baru Hijriah. Semoga kita menjadi orang yang terpilih untuk masa yang akan datang. Artinya, hijrah yang abadi, hijrah yang hakiki. Kita bisa meninggalkan dunia ini, dunia yang fana ini, dengan segenap sukacita geutanyoe, sehingga kita berhijrah, sampailah kita kepada tujuan yang sebenarnya, berhijrah dari dunia menuju kepada syurganya Allah. Nyoe Teungku, semoga malam nyoe geutanyoe nyoe tameulumpoe. Tameulumpoe pura-pura tanyoe calon asoe syeuruga. Karena meunyoe han tatem meulumpoe, nyan hana kehidupan. Dasar kehidupan mulanya dari mimpi. Tanpa mimpi, maka kehidupan itu tiada. Mandum karena lumpoe. Nyoe tanyoe teungoh tameulumpoe droe teuh menjadi orang yang lebih baik. 'Oh watée na lumpoe, nyan na keyakinan dan na keinginan. Lagée ureuëng lumpoe geupeugah rumoh raya, nyan yakin nibak geumita péng. Lagée ureuëng inong geulumpoe na lakoe, nyan manoe-manoe jeumon geuh. Manoe siat, boh budak le-le, boh ceulak siat, bak geujak-jak pih jeumon geuh. Pakon geujak mita lakoe. Meunan cit lé geutanyoe ureuëng agam, watée tameulumpoe beuna peurumoh, nyan dari beu-o jeumon. Pakon tiada peurumoh yang free, hana. Kecuali hippodrome. Meu hippodrome payah-payah engkau. Sabab lawét nyoe, ya awak nyoe nyang hana itu'oh-tu'oh nikah hana teurimong, nyan yue pudrop droe. Ka pudrop ke, teungoh pudrop ka. Sabab até ka drop nyan hana payah jeulamé. Meunan cit lé geutanyoe teungoh tabeuet tameulumpoe beumalem. Meunyoe hana tameulumpoe han malem. Dan han sép ngon lumpoe. Beusesuai mimpi nyoe dengan kejadian geutanyoe. Dan juga kita akan sedang bermimpi menjadi penghuni syurga. Sehingga lé geutanyoe mau tidak mau harus berbuat yang sesuai dengan aturan masuk dalam syurga. Beginilah kira-kira umpama yang sedang geutanyoe cita-cita nibak uroe nyoe. Hijrah ataupun tahun Hijriah nyoe le that peue Teungku payah tapeugah. Dan nyan hana mungkin tapeugah malam nyoe mandum. Na sebab musabab, na dasar kenapa dalam Islam ada tahun Hijrah. Kapan dimulai tahun baru Hijrah? Dan kenapa permulaan tahun Hijrah dimulainya dengan bulan Muharram? Lagée tahun Masehi dimulai dengan Januari. Teuntée saja na alasan masing-masing. Dan siapa yang menamakan tahun baru Islam dengan tahun Hijriah? Ini juga ada latar belakangnya. Pakon sampai nan thon baru nyoe geuboh nan dengan thon Hijrah? Dan kenapa mesti namanya dengan nama yang neupiléh menjadi tahun baru Islam namanya tahun Hijriah? Ini juga ada alasan. Meunyoe taneuk peugah dasar jih, Nabi neuhijrah dari Mekah menuju Madinah, nyan Teungku kon meusigoe jak. Karena kon malam beurangkat nyan ubena sahabat beurangkat mandum, kon, bergelombang. Jadi na padum-padum boh gerombongan yang berhijrah setelah Nabi neusepakati untuk Hijriah. Man pakon geucok Muharram, jiôh-jiôh, nyoe deungoe beugét, jiôh-jiôh sigohlom Nabi neuhijrah. Nabi neuhijrah pajan? Bak Rabiul Awal. Pada buleuen Rabiul Awal, Nabi neuteubiet i Meukah neujak u Madinah deungon diiringi lé padum-padum droe sahabat. Sigohlom Nabi neuhijrah, Nabi ka lheueh neuduek pakat, neuduek rapat. Karena kekacauan nyang na di Meukah sudah kelewatan. Ureuëng Islam, ureuëng nyang beriman nyang na di Meukah, udeb gobnyan benar-benar sudah tak nyaman. Jangankan untuk cari makan, beribadah saja sudah tidak bisa. Nyoe keuh alasan untuk hijrah. Peue makna hijrah? Meninggalkan satu tempat yang sudah tidak layak untuk beribadah kepada Allah, menuju kepada sebuah tempat yang lebih aman, lebih mudah geutanyoe beribadah. Jadi nilai tawar daripada hijrah, berpindah daripada satu tempat kepada tempat yang lain, itu namanya boleh, mubah, selama watée tabeudôh geutanyoe tajak keunan, soe aman taibadat dari sinoe, óh watée trok tanyoe keudeh. Meunyoe memang leubeh aman taibadat keudeh, leubeh mudah geutanyoe bak tapeubuet keubaikan bak teumpat nyang barô, maka geuyue keubah teumpat nyang awai untuk tajak mita teumpat nyang barô nyang leubeh mudah tanyoe untuk beribadat. Ini fungsi hakiki daripada hijrah. Watée gohlom hijrah, dalam buleuen Muharram Nabi ka neupeugah-peugah, ka neudeungoe keuluhan para sahabat. Tapi gohlom geugrak. Muharram, Nabi ka neudiskusi bagaimana cara menyelamatkan Islam, bagaimana iman dan Islam nyoe terus bisa berkembang, bagaimana Islam nyang ka neuboh nan lé Allah, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin," tidak Aku utuskan dirimu, hai Muhammad, ke dunia kecuali rahmatan lil alamin. Bagaimana caranya supaya rahmat ini tersampaikan bagi seluruh manusia, semua makhluk yang ada di alam dunia nyoe? Lagée nyoe teungku tujuan. Sedangkan óh watée Nabi tinggai Makkah, hase lé. Nabi tidak bisa berdakwah, hanjeuet neupeugah sapeue. Sekian lama Nabi bersabar. 13 thon Nabi berdiam diri di Makkah, neuduek di Makkah, neumustautin dengan tanoh Makkah, neutinggalkan droe. Artinya dengan neusaba dengan segala keluhan. Begitu juga sahabat. Bak buleuen Muharram thon ke-13 Nabi neudakwah, nyoe teungku ka hana beutôi, ka beutôi-beutôi hana aman lé, darurat. Ureuëng hanjeuet geuseumayang lé. Meunyoe jiteupeue lé Abu Lahab na ureuëng seumayang, ureuëng ipoh rumoh itot. Lam buleuen Safar, ka puncak susah. Bak buleuen Rabiul Awal, Nabi neubeurangkat. Man meunyoe buleuen Rabiul Awal geubeurangkat, pakon Muharram geumulai, tahun baru Hijrah geumulai dengan Muharram? Karena peugah-peugah teuntang hijrah ka dari buleuen Muharram. Nyoe na peundapat lagée nyoe. Artinya na lagée nyan neupeugah dalam kitab dan nyan leubeh munasabat. Leubeh munasabat dengan kejadian. Dasar Nabi neuhijrah karena treun ayat. Di antara ayat yang nampak nilai untuk berhijrah, artinya langsung tertuju kepada hijrah, Allah neupeugah bak Jibril, neutreun jak peugah lé Jibril bak Nabi Muhammad, "Ya ibadiyalladzina amanu inna ardi wasi'atun fa iyyaya fa'budun." Wahai orang yang beriman, ketahuilah, inna ardi wasi'atun fa iyyaya fa'budun. Tak ada istilah kamu lari daripada ibadah. Kon saboh alasan terancam udeb, terancam nyawöng. Kon saboh alasan ipoh maté, ro darah, sehingga geutanyoe hanjeuet taseumayang. Allah Taala hana geutem musyawarah meunyoe tajak peugah nyoe hanjeuet taseumayang. Pakon? Corona. Nyan hana alasan. Awai that keujadian bak Rasulullah baroe jih. Pakon hanjeuet neuseumayang? Lôn teungoh deuk. Lôn teungoh meukarat, lôn pulan, lôn pulen, lôn ekonomi teungoh reuloh. Dubna reuloh geutanyoe, dubna reuloh ureuëng Meukah baroe jih, óh watée Nabi mantong di Meukah sigohlom geuhijrah. Maka di saat ureuëng Meukah nyoe neupeugah, "Wahai Muhammad," neutanyong bak Allah Taala siat, "Ék na pré seumbahyang ilée dang-dang aman?" Lakée jeda anggu. Lakée pré seumayang. Geuyue tanyong bak Rasulullah, "Ya Rasulullah," neuci tanyong bak Allah Taala, "Ék pré seumayang nyoe teungoh darurat militer? Na pré seumayang?" Nabi hana neutu'oh jaweueb. Sabab ka lheueh treun ayat, "Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin." Tidak ada cerita menyerah. Tidak ada istilah berhenti ibadah. Kecuali hatta ya'tiyakal yaqin, kecuali kematian telah sampai kepada kerongkonganmu. Sigohlom maté, hana pré ibadat. Sigohlom maté, gohlom pré seumayang. Sigohlom pré seumayang, hana pré teungku untuk jak beuet. Nyoe ka deungoe beugét, hai santriwati. Bék hanjan dua lhée thon di dayah ka kateurimong lakoe. Tugaih lam donya nyoe kon meukawen-kawen, kajak peukhém-peukhém ureuëng. Meunan cit keupada santriwan, adakala keupada dewan guru. Bék hana peue-peue, ka mumang, ka mawe, ka han ék seumeubeuet, ka lakée idin bak walid. Lôn hana lôn jak beuet ilée siat walid, lôn woe u gampông, lôn keuneuk jak mita beulanja. Keupeue? Lôn keuneuk hijrah. Ka mumang lom. Hijrah beuet. Lôn walid lagée lôn peugah uroe nyan ka na tunangan. Man, nyoe karab trok tempo. Teuma, nyoe gohlom na jeulamé. Jadi, neupeuidin walid lôn woe siat lôn jak mita péng. Pat, hom kujak tupah ku keumeukoh. Boh ngon tajak tupah keumeukoh, ék theb jeulamé. Seudangkan yum méuh uroe nyoe 3 juta seumanyam. Susah, ya. Maki bancara bék tameukawen. Meunyoe tanyoe susah keu jeulamé sehingga takubah seumeubeuet, nyan berarti gohlom jeuet tabeuet, Teungku. Nyan baca tok ayat, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Nyan beuet tok muphom tan. Taduek taseumeubeuet aju, dum kitab ka lheueh geutanyoe baca. Jeulamé pat lam kitab. Buka kitab, iteubiet méuh. Hana patéh. Hana kudong peugah, sabab hana patéh bang peugah. Nyoe sibok tanyoe. Tujuan taneuk hijrah. Memang tanyoe hijrah sabe-sabe. Phon ilée tahijrah, geupeuhijrah geutanyoe lé Allah, kon tahijrah keudroe teuh. Neupeuhijrah geutanyoe lé Allah dari sulbi, dari alam zuriat, neupeuduek lé Allah Taala geutanyoe dalam alam sulbi. Ho nyang geujak calon yah teuh nyang keukeunan geuba. Óh lheueh nyan, óh watée ka trok watée dalam takdir Allah, tanyoe neupeuhijrah lé Allah dari sulbi ayah, geupinah dalam rahim mak. Seulama 9 buleuen geutanyoe beuteumpat tinggal di alam rahim leubeh kureueng. Óh lheueh nyan dari alam rahim, na dua lhée buleuen, 9 buleuen tinggai dalam alam rahim, tanyoe geupeuhijrah lé Allah Taala keunoe u dunia. Nyoe geutanyoe seudang beuhijrah di alam dunia. Nyang lé geutanyoe seulalu beurharab, barô jih watée na dalam rahim, takira keudroe teutrok lam donya cukôp mangat. Rupanya teutrok keunoe ka mangat idéh. Taneuk woe keudéh hana mungken. Nyo, na ureuëng nanggukan seutreh bak iduek, keu nam kuduku meunoe kujeungeue sa kuwoe lom batot. Nyo ureuëng ilham. Ureuëng seutreh, keu nam kuduku meunoe udeb lam donya, kujeungeue mantong kungieng tiga taho, hana kuwoe lé, hana kujak keunoe. Han ék geupike keu mumang geu udeb lam donya, tapi ka linoe sabe-sabe ngku. Sebentar lagi kita akan dihijrahkan. Ke mana? Taratan ukhra. Pada kali yang lain, di depan geutanyoe nyoe kita akan dipindahkan, dihijrahkan kembali lé Allah. Geutanyoe akan geupinah lé Allah daripada alam dunia menuju dalam alam barzah. Setelah berada di alam barzah sekian lama, hanya Allah yang lebih teupeue seberapa lama kita tinggal di alam barzah, di alam kubur, maka Allah akan kembali menghijrahkan semua makhluknya yang pernah lahir ke dunia akan hijrah kepada mahsyar. Artinya berkumpul nanti di blang padang mahsyar, di lapangan yang sangat luas, yang ubena manusia yang pernah lahir u dunia di mahsyar akan meusapat. Lheueh berkumpul di mahsyar, geutanyoe na hijrah mantong. Hijrah ho, setelah persidangan dan lain sebagainya, geutanyoe mempertanggungjawabkan segala pekerjaan tanyoe nyang na inoe dunia. Peue teuma na pernah talakukan? Berapa lama geutanyoe tinggal? Apa yang telah kita, maka kita akan bertanggung jawab di hadapan Allah. Lheueh nyan, satu kelompok hijrah ke neraka, satu kelompok hijrah ke syurga. Itulah hijrah yang terakhir. Maka nyang peureulée geutanyoe seumiké uroe nyoe, tateubiet dalam donya nyoe, talop lam kubu, tateubiet lam kubu, tajak u mahsyar, lheueh di mahsyar, kita akan berhijrah ke mana? Perjalanan hari inilah akan menjadi jawaban. Gerak langkah perbuatan geutanyoe uroe nyoe lah yang akan bisa menjawab bagaimana dan ke mana kita akan berhijrah nanti pada akhir perjalanan hijrah geutanyoe. Adakah kita berhijrah ke syurga ataupun sebaliknya, nauzubillah, kita akan dihijrahkan oleh Allah, geupeuteubiet daripada dunia yang penuh dengan kemunafikan, geukeubah geutanyoe di dalam kehancuran, yaitu neraka Jahannam. Inilah yang dikatakan hijrah yang gagal. Maka bék lagée nyan. Man kiban cara geutanyoe ngat seulamat? Dalam Islam geutanyoe na geuyue seumayang limong watée. Dalam seumbahyang na ayat tertentu nyang neuyue baca. Salah satunya adalah ayat Fatihah, surat Al-Fatihah. Ihdinas siratal mustaqim. Ya Allah, tunjuki kami jalan yang benar. Artinya, tetapkan langkah perjalanan kami, ya Allah. Tetapkan langkah kaki kami, ya Allah, dalam berhijrah kepada kebenaran yang ada dalam perintah-Mu, ya Allah. Bak soe talakée geutanyoe ngat beutôi-beutôi deudang di ateueh keubeunaran? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kalau kita terus saja beribadah dan kita meminta hanya pada Allah, permintaannya cuma satu, ihdinas siratal mustaqim. Ya Allah, neupeutunyok kamoe nyoe beuna jalan nyang beutôi. Toh jalan nyang beutôi? Nyoe nyang teungoh tanyoe peubuet uroe nyoe, nyoe jalan keubeunaran. Oleh karena nyan, yang namanya hijrah tidak gampang. Menjadi muhajirin yang neuridai lé Allah, yang neuridai lé Nabi, hana mudah nyak meutuah. Nyoe malam nyoe lôn peugah haba dalam dayah. Nyang deungoe haba malam nyoe adalah aneuëk dayah. Dan nyang trok keunoe malam nyoe adalah yah daripada aneuëk dayah. Nyang trok keunoe malam nyoe adalah para pimpinan. Nyang ureuëng nyan juga adalah ureuëng nyang cinta terhadap dayah, ureuëng nyang cinta terhadap pesantren. Maka tamohon bak Allah, semoga memperingati hijrah geutanyoe malam nyoe. Kita tak tahu adakah tahun depan kita akan bisa menerima tahun hijrah. Bak thon ukeue nyoe hana muphom lom nunggu. Nyang ka teuntée nyoe kali nyoe, ét malam nyoe geutanyoe ka tatamong dalam hijrah. Cuman soe nyang pakat peugét thon hijrah? Jawabannya adalah Saidina Umar beserta para sahabat. Watée neumat tampuk pimpinan lé Saidina Umar, maka terjadilah rapat besar-besaran tentang penanggalan tahun tentang Islam dan tanggal dalam Islam. Banyak pendapat. Watée neuduek-duek nyan, Saidina Umar neuhôi. Na sabab sehingga na thon hijrah. Saidina Umar pernah neukirém kepada Abu Musa Asy'ari nyang bahwa na masalah-masalah, tetapi hana tanggal. Watée dudoe geukirém surat lé Saidina Umar balek bak Abu Musa Asy'ari, pajan geutanyoe akan talakukan pulan? Geubalek tanyong lé Abu Musa, "Wahai Khalifah, surat pajan bah tanyong-tanyong nyan? Jai that surat bah lôn." Nyan inan puncak jih phon, sabab hana tanggai, jadi hana geuteupat seutôt, hana nomor, hana nomor surat, tanggal surat dan lain sebagainya. Dueklah rapat. Thon keudua Saidina Umar neuduek keu khalifah, duek rapat. Na nyang saran, taboh nan thon Islam, bék thon hijrah. Peue cit taboh nan thon gajah. Pakon taboh nan thon gajah? Na alasan ureuëng geupeugah thon gajah mantong. Pakon thon gajah? Karena thon gajah adalah thon keulahiran Nabi Muhammad. Nyang laén geutanyoe, taboh mantong nan thon geutanyoe ngat beda ngon thon Masehi, kita menamakan tahun baru Islam dengan tahun nuzul Al-Quran. Kenapa dengan tahun nuzul Al-Quran? Karena tahun nuzul Al-Quran, karena Islam, dasar Islam daripada Al-Quran. Tacok mantong, man pajan tamulai geutanyoe lé ureuëng? Tamulai bak 17 Ramadan. Berarti thon baru Islam na kheueh Ramadan, tanggai 17. Pakon meunan? Semua geutanyoe harus selalu berada di ateueh kebenaran Al-Quran. Nyan lé ureuëng nyang bi alasan nyan. Na nyang boh, bék thon nyan. Peue cit? Taboh nan thon Islam thon wahyu. Pakon thon wahyu? Hai Nabi, geuteurimong Islam nyoe sehingga geutanyoe muphom dengan kebenaran nyoe karena na wahyu, maka taboh nan thon wahyu. Le that pendapat nyang memang payah geusareng mandum. Bijak that rapat uroe nyan. Beutôi-beutôi diskusi nyang panas tapi bijak. Akhirnya geuseuôt lé Saidina Utsman, neubri saran lé Saidina Ali, "Wahai khalifah, meunyoe meunurot lôn, thon Islam taboh nan mantong thon hijrah." Teugleng. Pakon thon hijrah? Penduduk dunia kenal Islam setelah kita berhijrah, setelah Rasulullah berpindah dari Mekah menuju ke Madinah. Maka kita mengambil keberkatan. Megah Islam, maju Islam, tersiarnya Islam setelah tanyoe tahijrah. Maka tacok contoh daripada hijrah Nabi, memajukan masyarakat dunia di dalam mengenal syariat Allah, bak neudakwah, mulai jih setelah tanyoe hijrah. Taboh nan mantong thon hijrah, meuri ureuëng teungku geuteurimong. Nyan ka meuhi nyoe. Dudoe geukheun lé Saidina Ali, "Lôn setuju." Geutanyong lé ureuëng laén, "Man pajan tamulai buleuen? Meunyoe gob na Januari, tanyoe pajan tamulai?" Geukheun lé Saidina Ali, "Tacok Muharram ju." Pakon Muharram? Kita membicarakan Muharram setelah tapeugah-peugah tentang hijrah dalam Muharram. Jadi dari Muharram pun geutanyoe ka berbicara idéh Mekah baroe jih ka tapeugah-peugah tentang hijrah. Dan jih tamulai dengan Muharram. Nyan, geukheun lé Saidina Umar, "Lôn leubeh cocok." Nyang laén pakriban, ka kheueh teurimong. Sama dengan meunyoe lagée nyoe tujuan, lagée nyoe makna daripada hijrah. Semoga dengan berkat kita memperingati tahun baru Islam, kita akan lebih mengarah untuk memahami agama Allah, memahami syariat Allah. Cuman hikmah daripada hijrah nyoe peue? Nyoe juga beuteupeue. Bék memperingati gob, memperingati geutanyoe. Bék peugah Muharram gob, peugah geutanyoe. Rasulullah dengan berkat hijrah Nabi, Nabi Muhammad mempersatukan semua suku umat manusia dengan sebab hijrahnya. Dalam istilah ada kaum Muhajirin, ada kaum Ansar. Sehingga nilai hijrah yang benar bukan untuk menampakkan permusuhan. Kalau seandainya dengan taperingati tahun baru Islam akan meutamah-tamah bermusuh-musuhan antara masyarakat dengan masyarakat yang lain, maka kita orang yang gagal dalam hijrah. Nyoe salah, Teungku, salah hijrah. Dan meunyoe teukeudi malam nyoe tanyoe taperingati thon barô hijrah, singoh beungoh mantong tameudawa, tameupake sabe keudroe-droe, nyan malam nyoe droeneuh hana na akui berarti na hijrah Nabi óh watée baroe jih bak masa awai. Dengan hijrah, tergalanglah perdamaian dunia. Jadi hana lé beda tu. Nabi hék that bak neuhijrah, bak neuteubiet Nabi, bak geupeusapat sahabat, dan termasuk ureuëng nyang paleng teulat jak keudeh u Madinah. Na sahabat-sahabat nyang teulat untuk neujak keudeh u Madinah, di antaranya adalah Mus'ab bin Umair. Mus'ab, salah sidroe aneuëk muda nyang termuda di antara pemuda-pemuda nyang tamong dalam Islam, cuma umur gobnyan belasan tahun. Mus'ab bin Umair, sidroe aneuk saudagar nyang na di kota Mekah. Ayahnya penyembah berhala, ibundanya penyembah berhala. Mus'ab dengan penuh keberanian. Mus'ab ureuëng cukup tari, meunyo salah-salah tangieng hi, meunyo geutuléh lam kitab sang-sang nunggu aneuk inong. Idong neumancong. Ureuëng raya panyang, bulée mata neulinték, bibi neumirah. Umu geuhnyan barô beulasan tahun. Ôk geuhnyan patah manyang, sopan santun, dia hari-harinya diiringi dengan senyuman. Hana geupeuleumah droe geuh aneuk ureuëng kaya. Di saat aneuk-aneuk ureuëng kaya laén nyang na di Mekah lalée dengan permainan mereka masing-masing, tapi Mus'ab mencuri-curi waktu untuk mendengar dakwah Nabi Muhammad nyang watée nyan mantong tersembunyi-tersembunyi. Setelah sekian lama mendengar tentang Muhammad, akhirnya Mus'ab geujak jok droe bak Rasulullah, geujak mengucap dua kalimah syahadat. Nyan watée aman-aman di Mekah, mantong ureuëng dipeugah-peugah tentang aliran agama nyang geumé lé Nabi Muhammad. Salah seorang daripada sahabat Nabi adalah Mus'ab, aneuk saudagar nyang udeb geuhnyan bergelimangan dengan harta. Méuh bak takue Mus'ab, ubé-bé nan raya, gleueng jaroe. Cit aneuk ureuëng kaya, kehidupan awak Yahudi, nan toh kehidupan Mekah. Ureuëng Mekah adalah ureuëng nyang benar-benar ikut model. Salah meunyoe ureuëng peugah, awak jahiliyah, kaum jahiliyah ataupun awak Mekah, adakala awak Yahudi nyan anti terhadap kemegahan. Kon. Hana dikira syedara meunyoe awak Yahudi di awak Mekah bak watée nyan, meunyoe teukeudi ureuëng nyan kon ureuëng kaya. Masih terbeda ras, suku dan keluarga dengan nilainya harta. Mus'ab ureuëng kaya. Setelah geuhnyan geutamong dalam Islam, akhirnya tercium daripada geuhnyan tamong Islam lé keluarga, anak semata wayang. Lé Umair, ayah Mus'ab, tok saboh aneuk. Nyoe lôn peugah cerita nyoe singkat kepada adik-adik yang muda-muda, kepada santriwan, dan kepada gata santriwati. Jadilah Mus'ab-Mus'ab yang baru dalam menegakkan kalimatullah, dalam menegakkan perjuangan Rasulullah. Berhijrahlah yang benar, sebagaimana Mus'ab rela meninggalkan kekayaan, kemewahan demi Islam, demi iman. Iman dan Islam selalu saja berada dalam lubuk hati geuhnyan. Watée ka geuteupeue lé yah, bak saboh malam, Mus'ab geutegur lé ayah. Mus'ab geuwoe jak beuet, geuwoe jak deungoe teuntang tauhid. Geutanyong lé ayah geuh, "Kareuna ka ipeugah lé ureuëng, peue na ka teupeue kah Mus'ab, boh kheun Amir?" "Hana." "Aneuk kah ka diikot Muhammad na ka teupeue?" Tu'uem mirah ôn punyueng yah. Geupreh Mus'ab woe, geutanyong, "Pane kawoe?" "Lôn woe inan, Ayah." "Pane kawoe?" "Lôn woe jak meu'en." "Pat ka meu'en?" "Hai deh, nyoe ka peugah nyang beutôi. Nyoe kah ka ikot Muhammad?" Geukunduk Mus'ab. "Ka seuôt?" "Nyoe." Sang-sang beureutoh langét. Nyan ban beungéh yah. Geugrob-grob Umair. Umair yah Mus'ab. Geutanyong, "Nyoe malam nyoe ka piléh kah? Dan ka jaweueb, lôn nyoe nyoe yah keuh?" "Nyoe, sampai ngon beurangkajan droeneuh ayah lôn." Mak Mus'ab geukheun, "Mus'ab, lôn nyoe ma keuh?" "Nyoe, sampai beurangkajan droeneuh mak lôn." Meunyoe beutôi kamoe nyoe ureuëng syik keuhai aneuk, ka ci piléh malam nyoe, peue ka piléh kamoe ataupun ka piléh Muhammad? Deungon sangat siap Mus'ab menjawab, "Wahai ayah, wahai bunda, maafkan anakmu. Kalau seandainya kalian menganggap saya anak yang durhaka, saya siap pada malam hari ini, dengan karena Allah, saya mengatakan, lebih baik saya memilih Muhammad lagée rhot geulanteue ateueh kôb." Geukheun lé yah Mus'ab, "Meunyoe memang kah ka piléh Muhammad, ubena harta nyang na bak lôn nyang ka kubi keu kah, malam nyoe ka kubah. Hana masalah, Ayah. Lôn siap lôn tinggalkan putra nyang ka neubi." Geuplôh taloe takue, geuplôh méuh, geuplôh euncien, geuplôh sarong jaroe, geusuet bajée sutra, geulipat ngon gét, geujok keu ayah, geucok bajée tuha, geuteubiet. Geukheun lé yah Mus'ab, sampai beurangkajan kah hai Mus'ab, berarti kah aneuk nyang durhaka. Geukheun lé Mus'ab, "Seumoga Allah neupeumeu'ah droen, wahai ayah dan bunda, dan lôn neupeureumpok lé Allah deungon ureuëng droe nyang singoh di dalam syeuruga." Geubeudôh Mus'ab teungoh malam geuteubiet. Ka geutinggai di bak sajan sahabat. Deuk-deuk droe geuinan, biasa mantong. Karena igat nyan dalam Islam nyoe kon jak mita keuseunangan, kon jak mita keukayaan. Nyang keujeuet salah kalau kita orang Islam, kita tahu kehidupan geutanyoe Islam dan beriman, geutanyoe ureuëng meuiman ngon Allah, geutanyoe tateupeue droe teuh ureuëng nyang mita ridha Allah. Salah besar kalau seandainya kita mempersoalkan tentang nilai kehidupan dunia, padahal kita muslim dan beriman. Nyoe salah, Angku. Meunyoe tanyoe ureuëng meuiman ngon ureuëng Islam hana peugah deuk-deuk droe nyan. Deuk ngon droe urusan Allah. Hana jak peugah susah nyoe susah jih. Masalah cobaan nyang ka geujok lé Allah. Haza ma wa'adanallah wa rasuluh. Teungoh susah. Dalam Quran ka lheueh geupeugah, na susah dalam dunia nyoe. Wala nabluwannakum bil khaufi wal ju'i wal anfus was samarat. Wa basyiris sabirin. Wa basyiril mu'minin. Dum ayat Quran. Dalam dunia nyoe kita tidak lepas, tidak pernah lepas daripada cobaan Allah. Terkadang-kadang Allah mencoba kita dengan ketakutan. Setelah kita beriman, cobaan itu tetap ada. Bagaimana berbentuk cobaan? Ada yang namanya dengan ketakutan. Khauf. Peue khauf? Iya. Kiban iya? Meunurot ureuëng. Geusuet nyan meunurot bu. Lé ureuëng nyang yö keurimueng, nyan geuh nyan hana yö keu uleue. Lé ureuëng nyang yö keu uleue, geuh nyan hana yö keu buya. Lé ureuëng nyang yö keu buya, nyan geuh nyan hana yö keu cangguek. Lé ureuëng nyang yö keu cangguek, nyan geuh nyan hana yö keupada kala. Lé ureuëng nyang yö keu kala, nyan geuh nyan hana yö keu peue laén. Geutanyoe dalam udeb nyoe na rasa keutakutan, mandum na rasa takut. Ada suami-suami yang takut istri. Ada istri yang takut suami berlebihan, curang. Keunan ureuëng inong yö keu peurumoh. Baroe na kukalon status. Merdeka. Kapan merdeka itu datang? Kalau ATM Anda tidak lagi di tangan istri. Tapi kalau ATM Anda masih di tangan istri, tabungan Anda di tangan istri, berarti Anda belum merdeka. Nyan suami-suami takut istri. Iya sih. Iya nyoe maséng-maséng. Nyang neupeugah iya na modern iya, iya keubayang. Lagée ureuëng kaya geupeugét rumoh raya, geupakék jeundela kaca nyang warna itam. Teungoh malam, na that thuek i luwa, watée geupeukhak, geutarek gorden, deuh bayang droe bak kaca, ung geuplueng. Geupike ureuëng i luwa padahai kon bayang droe geuh. Nyoe iya cit. Nyoe lagée iya lawét nyoe, nyoe iya. Bil khaufi, Allah mencampakkan rasa ketakutan yang berat kepada geutanyoe. Tapi meunyoe geutanyoe ureuëng beriman, hana peureulée iya-iya that lagée neupeugah lé Bapak Kapolsek bunoe. Pakon? Geutanyoe iya teuh keu Allah. Tapi keu ata nyang geuyue peuyö lé Allah, beuya teuh. Nyoe kali nyoe tahijrah beubeutôi. Jadi bék hijrah lagée hijrah awak nyoe. Kiban hijrah awak nyoe? Hijrah. Ipike lé jih hijrah gantoe kupiah. Dari topi pet gantoe ngon kupiah haji. Kita sudah hijrah. Bak Jumaat tan, duek-duek keudè kupi. Hijrah sih, selfie-selfie keudroe. Dari bajée puntông, trok bajée jubah. Nyan kira ka hijrah. Woho. Nyang inong-inong, trok bajée kubah, bajée keutat. Pakai bajée gamis. Dari hana jilbab, pakai jilbab. Dari pakai make up, dudoe pakai nikab. Ka meucadar. Tuléh peugah status. Dong selfie. Wanita-wanita hijrah alami. Ngon selfie-selfie nya hijrah, seumayang tan. Ya beuet han seumayang tan. Nyan kon hijrah na ni. Peue cit? Tamong dalam masalah baru. Kon nan hijrah. Hijrah meninggalkan kebiasaan buruk kepada kebiasaan yang beutôi. Tatuka, meunyoe hana jak beuet, jak beuet. Meunyoe dari jak beuet, plueng dari dayah, nyoe kon hijrah. Peue cit? Salah langkah. Teungoh tabeuet, reuncana teubiet lam dayah, nyoe peugét masalah. Teungoh mangat tabeuet, reuncana pakat meunikah, nyan kon hijrah. Hilangnya masa depan yang terarah. Ma meunoe ju Abiya, pakon man hai tameunikah, tameunikah aju, tabeuet, tabeuet aju, tho keuneuk peungon ilée peue droe keu peue gob. Tho patéh nyan haba nyan. Hana masalah, ilôn mak, ilôn neupeunikah aju daripada kuberpacaran, daripada kumeucewek. Teungku i dayah, lôn i dayah. I kamoe magon maséng-maséng, bilék maséng-maséng. Man keupeue si ka meunikah? Kan salah nyan. Nyang beutôi bagi, jak beuet ju ilée. Masalah lakoe nyoe, ata na nyan. Pat lakoe, ka kalon ju keudroe ka tanda ju barangkali. Kana inoe dayah. Tanda ju peugah-peugah bak gob, tapi keudroe-droe teuma tapeugah nyan lakoe lôn. Ha, man bèk geuteupeue-teupeue lé ureueng laén, malèe teuntu poh na jadèh. Hai lagèe tapeugah bunoe tameulumpoe. Ha, nyan teungku nyan calon linto lôn. Mai tanyong lé ngon, geutem mangat kah, ka eu singoh. Meunyoe kon ngon kah bagi, ka icok igoe. Tatanda laén lom. Nyang peunteng na tanda. Meunan cit lé geutanyoe nyang agam-agam. Geutanyoe nyang ka jeuet keu gurèe-gurèe, hai adoe meutuwah ka seumeubeuet aju ilèe. Bèk sibok kajak neuk hijrah nyang barô. Geutanyoe reuncana taneuk meunikah tapeugah leubeh seulamat. Nyoe ilôn keuneuk meunikah aju keudéh, kuseumeubeuet, kuseumeubeuet aju. Dum hana tameunikah, hana tareumpok seumeubeuet, peue lom tameunikah, mangkang ka kapeungeut lôn. Beubeutôi kapeugah haba, bèk pungo gob bak geudeungoe. Nyoe keu guru-guru muda. Watèe ka trok watèe singoh tameunikah, man pat jeulamé geubri lé Allah. "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja." Ureueng nyang seumeubeuet taat keu Allah, ureueng nyang takwa keu Allah. Soe nyang takwa keu Allah? Nabi nyang peugah. Watèe Nabi ka lheueh neuhijrah, neutanyong lé sahabat, "Siapa ya Rasulullah orang yang bertakwa?" "Man tafaqaha fi dinillah kafallahu ma ahammahu wa razaqahu min haitsu la yahtasib." Ureueng nyang selalu tafakoh, artinya berusaha untuk memahami agama Allah, dialah sebenarnya orang yang takut kepada Allah. Man meunyoe geutanyoe ka geukira ureueng ya keu Allah, kiban cara? Yaj'al lahu makhraja, masalah tanyoe geuseuleusaikan di Allah. Allah yang menciptakan masalah, Allah yang peugla. Itan teuh susah geutanyoe, bak hana jeulamé, insya Allah, Allah akan geujok jeulamé ataupun geujok dara barô nyang hana payah jeulamé. Pat dara barô nyang hana payah jeulamé? Nyang pat? Hai sama-sama muhajirin. Kita mujahidin, mereka mujahidah. Ék peulami hana payah jeulamé, itu bukan masalah. Mai tanyong lé ureueng ka tem mai ka hana jeulamé, memang masalah bagi lôn. Ka meunan tajaweueb, itu kan hak gue. Senang-senang gue, suami-suami gue, calon-calon gue, masalah bagi lôn. Ha, keunoe ayo. Tacok aju na watèe geujok lé Allah. Ikah nyak kapeugah bak ayah keuh nyang inong-inong, "Mak, ilôn neupeukawen ngon gurèe aku." Man hana jeulamé, ilôn kan jeulamé peureulèe mak, ilôn mai. Ilôn nyang lôn peureulèe lôn nyoe beujeuet keu nyan keu imum lôn sampoe trok dalam syeuruga. Kaya, nyan kon tanda keuseunangan, mak. Hai ayah, ilôn neupeukawen ngon gurèe lôn nyang geuturi lôn. Ilôn lôn turi gobnyan, gobnyan geuturi lôn. Man putra kapajoh, hana masalah, mak. Kamoe nyoe ureueng jak beuet meuteupeu pajoh. Allah Taala ka lheueh geupeugah, ureueng nyang jak beuet yaj'al lahu makhraja, rizki kamoe nyoe min haitsu la yahtasib, geutu'oh bri lé Allah, bèk ilèe keu geutanyoe manusia. Cangguek lam uteuen, cangguek dalam krueng, cangguek lam paya ka hana peureunah jipeugah deuk. Man teukeudi na jipeugah ka hana teupeue arti. Berarti hana jipeugah. Selesai lah. Manok itu'oh keumireuh. I manok meunyoe ikireuh sabe keudroe-droe nyan hana jipake. Watèe ka tasipreuk breuh lé geutanyoe, abéh aneuk ipoh. Lagèe ureueng Aceh lawét nyoe. Ureueng seumalo manok. Até takiréh keudroe dalam blang hana karu, até tajak teunteueng keudroe dalam jumpung hana dawa-dawa. Watée kana BLT ka karu. Nyang ka lagée manok. I manok meunyoe ikiréh sabe keudroe-droe, aneuk-aneuk ihôi, kung, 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 ipeugah ijak nyoe aneuk mandum. Oh, watée ka tatiek ngon kung lé geutanyoe, aneuk-aneuk ipoh. Geutanyoe bék lagée nyoe, bukon binatang geutanyoe. Ureuëng jak beuet ka geujamin lé Allah. Nyang penting geutanyoe tajalani mantong aturan Allah, insya Allah Taala aman. Bahagia itu bukan menentukan bak harta. Hai adoe meutuwah nyang dara-dara, droe keuh uroe nyoe ka hijrah. Geupeuhijrah lé mak teuh. Lagée ureuëng jameun bak masa Rasulullah geuhijrah u Madinah. Peue tujuan geujak keubah tanyoe dalam dayah? Geutanyoe ngat teujaga akidah, ngat teujaga daripada masalah, ngat steril kehidupan. Meunyoe lawét nyoe Teungku nyang paleng steril kehidupan dengan standar apapun, tanyoe ureuëng dayah. Geutanyoe tueng seumayang na sabe-sabe. Corona hana kupeue keu ureuëng tueng seumayang. Dasar penyakit meunyoe tanyoe kuto tuboh, maka kekalkan dirimu dengan wudu. Pikiran teutrang, idong tanyoe gleh, nyan seulama tanyoe di tadong seumayang na tapasoe ié lam idong. Seulama oh ié nyoe mantong na basah bak idong tanyoe, nyan corona ilakée ma. Karena corona nyan iblih. Taut jih nyan. Taut lagée geupeugah bak jameun-jameun dalam kitab. Corona nyan salah saboh daripada peunyakét taut. Meunyoe bit ipeuleumah droe, han tajeuet eu Teungku ngon tangieng, ya maté jantongan teuh. Meunyoe deuh corona nyan ipeuleumah bak droe, nyan leubeh brok hi bak burông tujoh. Meuseu teukeudi burông geupeugah kan, geupeugah lé ureuëng nyang peugah, burông. Ijih jak meugantung, bajée meupayeuek-payeuek. Oh, teuti ukeue. Hai. Ha. Nyang burông tu. Bèe khem. Taun ka lheueh geutuléh dalam kitab dum kitab-kitab awai. Taun nyoe na. Kiban hana, meunyoe hana, hana doa. Ya Rabbana, ya Rabbana, sallimna minal bala, minat ta'uni wa ghairihi. Berarti na taun keuh? Minat ta'un wa ghairihi. Dah ghairihi. Minat ta'un wa karona. Ya Allah, neupeujiôh kamoe daripada peunyakét taun dan nyang hi-hi taun. Nyan wa ghairihi nyan nyang seurupa deungon taun tapi tak sama. Nyang teungoh tabeuet trok godaan, ikah nyak teungoh kabeuet ka trok tunangan, nyan taun. Ka kheun beuleu doa nyan, ipluek keuh. Idroeneuh mak, idroeneuh ayah, aneuk teungoh ibeuet, teungoh yakin-yakin ka trok ureuëng nyang lakée. Nyan neudong bak pintoe, "Minat ta'uni wa ghairihi," neukheun. Peue ka hi? Man kon? Ya. Min kulli amrin muskila. Teuh wa ghairihi, min kulli amrin muskila. Ya Allah, segala sesuatu yang memberatkan perasaanku, yang memberatkan pikiranku, aku memohon padamu, ya Allah. Salimna, sejahterakan kehidupanku, ya Allah, daripada sesuatu yang memberatkan diriku. Nyan ka lheueh geukeubah doa lé ureuëng awai. Takheun. Ngat seulamat pikiran, ngat seujahteura pikiran. Ilong roh lôn peugah tanyoe meunoe. Uroe nyoe ilong lôn kalon meuhi lucu bacut awak meunikah. Awak meukawen lawét nyoe ka kon lé keu sunnah, Teungku. Peugah sunnah, tapi teutangieng mayang-mayang. Na lôn kalon bak Facebook, ya intat linto ngon pabrik keulileng. Peue judul lé nyan? Berarti meukawen nyoe ka geugura-gura. Nyan meunyoe ya intat linto ngon pabrik keulileng, gohlom habéh keulileng, ka igaleuek u rumoh. Nyan tatu'oh ju kiban cara meurumpok dua. Nyang berarti bak, mungkin di awak nyang jak, nyang meurumpok, nyang intat droe ngon pabrik keulileng, meurumpok dara barô pih, dara barô keulileng-keulileng. Bak nyang mita-mita padi, bak itoe padi nyang meurumpok lé inong-inong pane teungoh jadé padi, ka keuh inan ju jadé. Ha, lé kiban janji dudoe intat linto ngon pabrik keulileng. Kan lucu Teungku meukawen nyan. Na lôn kalon bak media baroesa ya intat linto ngon grek. Tulak aneuk. Grek nyan grek sorong. Linto barô keunong kupiah ateueh ulèe, ôn linyan ka lheueh teupungui, duek ateueh grek geutulak lé keuchik. Ketua pemuda sôk ipatu pacok, wah, puai lhap ka nyoe. Meunyoe model-model nyan lakoe nyan adak hana pih jeuet. Meuri teungku meukawen nyoe uroe nyoe ka keulucu-lucu. Nang keujeuet bak KUA han ék iteumuléh, han ék ipeusép buku ureueng lapor lakèe cre. Barô ban lheueh tapeunikah, gohlom seupôt uroe 18 italeuek peurumoh. Boh buet cap teungku ka. Nyoe gara-gara salah hijrah. Masalah tanyoe teungoh taseumeubeuet, beuet aju ilèe. Watèe tanyoe ka tabeuet, watèe tanyoe ka teungoh taseumeubeuet, geubri dara barô lé Allah Taala seusuai. Ma masalah jeulamé, nyoe na keudroe indreuk, geubri lé Allah. Nyang paleng peunteng tanyoe uroe nyoe tamita ridha Allah. Ka lheueh goh neupeugah lé Nabi, peue neupeugah lé Nabi, "Man kharaja ila talibil ilmi kana kal mujahidin." Orang yang keluar daripada rumah untuk menuntut ilmu, menuntut ilmu agama, maka dia itu bagaikan orang yang berperang fi sabilillah. Wa iza mata, mata syahida. Kalau kamu mati saat menuntut ilmu agama, maka kamu itu diberikan pahala syahid. Wa iza ada, ada bi ajran azima wala ghanimata. Kalau kamu sempat pulang, kamu diberikan ilmu yang banyak. Yakin. Ajran azima, jatah geutanyoe. Allah Taala akan memberi pahala yang besar daripada pun menuntut geutanyoe tamita ileumèe, tapeubeuet gob geubri ileumèe keu geutanyoe. Igurèe geubri geutanyoe, tanyoe tabi keu gob geubri pahala nyang le lé Allah. Singoh uroe kiamat jeuet keu asoe syeuruga. Seulama tinggai tanyoe inoe donya. Wala ghanimata, kita akan mendapatkan harta ghanimah. Apa itu harta ghanimah? Pemberian secara percuma bagi orang-orang yang telah menang dalam peperangan. Nyan bèk susah-susah. Meunyoe ureueng droeneuh neuneuk ngieng kiban keuhidupan ngon hana tamita pèng tapi neuseumeubeuet, neungieng teubalét mantong. I Walid neuwoe dayah langsung neuwoe keunoe neulanjutkan peujuangan Abu. Neulaut neulanjutkan peujuangan Abi. Ureueng syik nyan geukubah dayah, kon blang geukubah, kon toko geukubah, dayah. Sang gohlom na uroe i Walid nyang hana geupajoh bu gara-gara geuseumeubeuet. Bahkan uroe nyoe hebat. Peue hebat? Leubeh hebat daripada ureueng laén. Gobnyan droe geuh aneuk yatim, geuseumeubeuet, uroe nyoe geubi bu aneuk yatim. Nyoe keuhormatan geujok lé Allah. Dari pane harta nyoe? Wal ghanimata, ata geujok lé Allah. Pajan geujok, keu soe geujok? Keu ureueng nyang yö keu Allah. Siapa manusia yang takut kepada Allah? Nabi neujaweueb, "Man tafaqahu fi dinillah." Orang yang selalu menuntut ilmu, menghabiskan usianya untuk belajar agama, maka orang itu kafallahu ma ahammahu, kata Rasulullah. Keluh kesahnya akan diselesaikan lé Allah, wa razaqahu min haitsu la yahtasib. Rezeki ureueng beuet, ureueng seumeubeuet kana dalam tanggung jawabnya Allah. Udeb susah droe teuh. Meunyoe geutanyoe uroe nyoe teungoh tabeuet, teungoh taseumeubeuet. Meunyoe droeneuh ayah na aneuk ni dayah, ijak beuet item seumeubeuet. Neujak peususah droeneuh gara-gara jih na lam dayah, han item jak ho laén. Bèk neujak cok aneuk na teungoh ibeuet neujak peuplueng keunoe, neuplueng keudeh. Han seulamat ih. I dayah mantong payah tapicrok-picrok tayue seumayang jamaah. Meunyoe ka trok u gampông, ibah kupiah. Kon ka paih that aneuk teuh, taturi aneuk teuh. Lagèe ayah nyang keumeunan aneuk. Nyang ka keumah, nyang ka meunan salah haba ureueng tuha, kiban u meunan nyoe, kiban yah keumeunan aneuk. Meunyoe yah i uri, aneuk ka keugeuleupak teugom. Meunurot nyan ju. I dayah payah tayue ék beuet, payah tapicrok-picrok. Pakon payah tapicrok? Kareuna gohlom iteusoe-soe droe. Mantong payah tadeuet-deuet. Paki meunyoe trok u gampông nunggu, apalagi lagèe nyoe macam nyang susah lôn uroe nyoe secara pribadi. Bagaimana generasi geutanyoe ukeue, aneuk-aneuk tanyoe tujoe ukeue, tujoe-tujoe geutanyoe, aneuk-aneuk tanyoe nyang na bak masa depan. Uroe nyoe sikula hana jeulaih, alasan corona. Jadi corona nyan iduek ateueh tong rumoh sikula, ateueh bak pintoe raya gurèe. Soe nyang jak icok mandum. Sehingga ureueng han geujak-jak rumoh sikula, bak keudè kupi hana corona. Na bubu. Jadi bak mall, bak nyoe, bak jih nyan hana inan. Jadi uroe nyoe aneuk sikula hana, bunoe ci bayang ku. Uroe nyoe aneuk miet yue jak sikula online. Dek ilée online hana len ya item jak sikula. Jak sikula ngon HP hana mungkin. Dan uroe nyoe ka le that keujanggalan, lé ureuëng kaya ka jeuet na HP cilek-cilek. Man lé aneuk ureuëng EU ka keupayah geupeue aneuk-aneuk keudeh u cang u ngat thép len. Nyan hana sinyal. Kiban ilée ka nyoe, putra ka nyoe, hana teudeungoe ku. Ilong nyang susah nan debu. Aneuk miet meunyo hana ijai kula, nyoe jih lagée nyang kana nyoe. Malam hana iéh. Sibok keurôi bak keudè kupi, sabab hana lé tugaih teungoh beungoh. Iwoe poh 4 malam, suboh tan, beungoh iéh. Seupôt ibeudôh, iteubiet lom. Aneuk geutanyoe dari ureuëng ka seumalon, ka seumalon musang. Até uroe éh, di malam jak-jak. Iduek inan bak keudè kupi, jak mita HP saboh nyang iteuji alasan ipeugah jak peuleueh PR. Pane PR abui. Jak rata keudè kupi. Nyoe na pike aneuk. Aneuk geutanyoe reuloh aju-aju. Meunyoe teukeudi na sikula, inoe hat malam ka iéh. Pakon meunyoe hana iéh inoe hat malam, na peuraturan singoh beungoh jak sikula. Na aturan bacut teungku. Dan andai kata meunyoe aneuk geutanyoe uroe nyoe hana i rumoh sikula, lam dayah pih tan, putra nyang taharab bak aneuk nyoe. Nyoe putra keuneuk jeuet i meutuwah nyoe. Sikula tan, beuet han, keuneuk lheueh beuet jeuet keu judul Bismillah tan Pancasila han. Keuneuk pungo dulu. Soe po aneuk? Aneuk ureuëng gampông. Maka uroe nyoe geukheun deungon khauf. Peue khauf nyang teungoh tapeugah bunoe? "Wala nabluwannakum bil khaufi." Allah memberikan rasa ketakutan kepadamu. Kenapa datang ketakutan? Alasannya, "Man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhanka wa nahsyuruhu yaumal qiyamatil a'ma." Beurangkasoe mantong nyang plueng bak Allah, udeb lam donya nyoe sabe-sabe dalam aloh alah, sabe-sabe dalam bermasalah. Kita lari daripada aturan Allah, kita lari daripada hukum Allah, kita berkhianat terhadap Rasulullah. Bersiaplah untuk menghadapi cobaan yang lebih besar. Ini dosa. Dosa besar. "Ma nuzilal bala illa bidzambin, wala rufi'al bala illa bitaubatin." Han gadôh taeut nyoe, han gadôh keutakutan nyoe, hana gadôh keususahan nyang na bak geutanyoe akan terus bertambah. Kalau nilai dosa bertambah, maka keususahan geutanyoe akan bertambah. Kiban cara tapeugadôh bék lé susah, bék lé lagée-lagée nyoe nanggroe? Beuseurentak Teungku jaweueb, nyoe memperingati tahun baru Islam. Mari kita sama-sama bertekad hijrah illa bitaubatin. Tidak akan pernah datangnya musibah kecuali kita dengan dosa. Dan bagaimana ini bisa hilang? Illa bitaubatin. Tidak akan pernah hilang kegundahan, kesusahan, bala-bala yang telah Allah Ta'ala berikan. Illa bitaubatin, kecuali dengan tataubat. Kiban nyang geukheun taubat, taubat nyang beutôi teungku geukheun tajak beuet. Tanyoe nyang ka tuha-tuha, putôh droe bak majelis taklim. Mandum beuna beuet, beuna pengajian kecamatan, beuna keu pengajian keu keuchik-keuchik tuha peuet tuha lapan beuna beuet. Soe nyang bri peurintah jak beuet? Muspika, muspika beuhadir. Karena uroe nyoe han tatong jaweueb lé masalah. Nyoe uroe nyoe teungku lé peumeurintah pih cukup jra geuh. Pakon jra geuh? Jra geuh deungon masalah nyoe. Han geutong peutimang pih. Maka meunyoe bit geutanyoe uroe nyoe ka susah, geutanyoe uroe nyoe ka gundah, ci woe bak Allah. Kiban cara woe bak Allah? Hormat ulang. Kiban hormat ulang? Tubu ilallah taubatan nasuha. Bertobatlah dengan tobat yang benar. Dan han beutôi tobat geutanyoe teungku keucuali ngon tajak beuet. Karena meunyoe nyoe masalah teungku tanyoe nyoe bék teukeujot-keujot. Tanyoe nyoe ureuëng ahli sunnah wal jamaah. Kita orang beriman, kita orang Islam. Pedoman dalam Islam ada tiga ilmu. Nyang geukheun deungon ileumé fardhu ain. Kiban ileumé fardhu ain, ileumé fiqah, ileumé tauhid, ileumé fiqah, ileumé tasawuf. Tanyoe dengan segala masalah nyang na dikeue geutanyoe. Karena tidak pernah sunyi kehidupan manusia kecuali empat masalah. Allah Ta'ala selalu saja memberikan kepada manusia per detik. Setiap detik yang kita lalui selalu kita berhadapan dengan empat masalah. Ahli hukama mengatakan demikian. Apa itu empat masalah? Kalau tidak taat, sudah tentu maksiat. Kalau tidak nikmat, sudah pasti dinamakan dengan musibah. Nyoe peuet nyoe Teungku han glah geutanyoe, peuet macam nyoe sabe-sabe na. Lam minét nyoe nyan keujadian, minét ukeue nyan keujadian, baroe nyan keujadian, malam nyoe nyan keujadian. Kita selalu dihadapkan oleh empat masalah. Tanyoe ka udeb lam donya nyoe, maka kita harus bersiap, mempersiapkan diri di saat geutanyoe berhadapan dengan peuet masalah. Teuh peuet masalah, taat. Artinya perintah Allah Taala bak ata nyang wajéb. Meunyoe memang geutanyoe tateupeue droe teuh ureuëng nyang beriman, yang namanya taat, jalani. Yang kedua, maksiat. Meunyoe tateupeue nyan dosa, kamu beriman, percaya kepada Allah, percaya kepada Rasulullah, tinggalkan. Yang ketiga dinamakan dengan syukur. Kalau benar ini nikmat, maka tugas geutanyoe, fasykuruh, bersyukurlah. Kalau seandainya tanyoe teungoh geubri musibah dan cobaan lé Allah, fasbiruhu, maka bersabarlah. Nyoe nyang teungoh teujadi bak geutanyoe nyoe, nyoe macam-macam. Karena di balik daripada cobaan ada nikmat. Di balik daripada musibah ada rahmat Allah. Jadi dengan sebab na kejadian lagée-lagée nyoe, nyoe na nikmat, Bu. Peue teuma nikmat? Na faedah, na nilai kebaikan nyang peureulée geutanyoe bri nilai keudroe teuh. Ngon sabab na corona nyoe, ngon sabab nyoe corona nyoe beutôi-beutôi peunyakét. Nyoe sabab nyoe nyang teungoh, nyang beutôi-beutôi viral uroe nyoe dalam dunia, corona. Semua manusia mengatakan corona, mulai daripada nanggroe, mulai daripada inoe di Aceh hingga trok u Medan, dari Medan u Jakarta, dari Jakarta u Singapura, Singapura u Malaya, Malaya Amerika, Amerika Kolombia, mandum peugah corona. Berarti beutôi-beutôi viral corona nyoe. Ilôn sampai ureuëng tanyong bak aneuk miet di dayah. Meunyoe teukeudi corona dubnoe meugah, andai kata dia itu seorang perempuan, padub jeulamé jih? Hah? Teukeudi meunyoe corona nyoe sidroe gadis yang dia itu dibicarakan oleh masyarakat dunia, maharnya berapa? Padum manyam seb tamé méuh ngon taneuk meukawen ngon si corona nyoe. Cukôp meugah jih uroe nyoe. Talo ureuëng laén. Corona cukôp hebat. Dubna hebat corona. Dia bisa mengosongkan Ka'bah. Gohlom na keujadian geusoe Ka'bah. Tapi corona, seb mai. Pesawat hai jeuet po, pakon corona ipo po. Dan moto hai jeuet jak, pakon corona na bak tikongan. Salah koh keunong corona. Hana jeuet teubiet. Lé ureuëng nyang na lam gampông, lockdown, kon lé buet down mandum. Hana jeuet teubiet. Pakon corona ijak-jak. Asai ka teubiet u luwa, na corona. Meunyoe dalam, hai teuh tamong. Nyoe ubena pintoe-pintoe payah tôp mandum, jeuneula payah dhô. Gorden hana jeuet teumbus pandang. Kenapa? Corona melihat ke dalam. Cukôp ganaih corona nyoe, ikei susah ulôn. Hana kutu'oh peugét pih. Nyoe hana pun ahi, meunyoe itu meunyoe abéh nyoe. Meunyoe dubnoe corona, meunyoe itu meunyoe geutanyoe. Lagi. Taneuk timbak hana tatupat, nyoe cukôp sakét. Teukeudi uroe nyoe na moto tank, meunyoe teukeudi taneuk timbak, hana tatupat timbak, hana tatupat pak umpung ni. Tapi corona nyan hôi tajak na corona, pat hana tatupat. Berarti nyoe iya kah? Nyan kan sama lagée ureuëng ya keu burông, burông pat, hop. Meunyoe bak ureuëng ya, masa boh nyan na burông, droe-droe keu burông. Meunyoe ureuëng ya. Tapi meunyoe ureuëng hana ya, nyang bék ya peuteuka burông, ilôn hana ya ku keu burông. Meunyoe kurumpok burông, kuikat, cikat di po tiga. Nyan han durôh ôk nyan. Ramé ureuëng beuhe-beuhe geupeugah hana ya keu burông. Geujak toh ié ateueh batée jeurat gob. Lheueh nyan na dak durôh ôk, euntak ngon meuninggai hana geuteuthon nan droe. Hana peue tatantang peunyakét. Peunyakét nyoe na. Tapi tanyoe dalam fiqah na lhée macam cara lawan. Cara-cara tahadapi. Yang pertama ilmiah fiqah. Kiban ilmiah fiqah? jangan makan sesuatu yang membawaki kepada binasanya tubuhmu. Contoh, bék pajoh racôn, bék jieb Baygon, bék jroh ubat jamoe, bék sampai lé geutanyoe tajak pajoh nyang tajam-tajam, lagée contoh mata silék ngon mata parang. Nyan geularang. Peue sabab? Nyan dapat merusakkan tubuh. Bék tapajoh sesuatu yang memabukkan. Itu aturan yang ada dalam Islam. Aturan nyang na dalam Islam, nyan ata nyang na dalam Al-Quran. Jangan campakkan dirimu dalam kebinasaan. "Wala tulqu anfusakum bi aidikum ila tahlukat." Jangan campakkan dirimu dalam kebinasaan. Itu fiqah. Ka tateupeue mata teungoh iplueng. Itanyoe takheun. Keuneuk dong bak teungoh jalan, keuneuk ngieng ék ipupok. Ci dong lé. Meunyoe idong, meunyoe teukeudi ipupok, ék meuninggai, ci theun ilée. Na ureuëng geukheun, lom tauhid. Putôh that tauhid lôn. Ilôn hana yö keu sapeue. Nyang yö keu Allah. Keu Malik Maut ilôn hana susah ku. Sabab nyan hana geuteukeudi lé Allah Taala untuk maté, Malik Maut hana geujak jak. Boh ci dong tiga. Ngat tatéh tauhid. Na geuyue téh. Quran geutham, han geubi téh, hana peue ka téh, hana syahid, pasti caheueng. Itanyoe taék u cong u, trok keudeh u pucôk, taboh peureuengkot, tagrob u yup. Pura-pura tanyoe tupée. Ataupun taneuk peugét droe keu Superboy. Ha, taneuk po tiga, ci po. Ci grob tiga dari pucôk u keunoe u yup. Meunyoe Allah Taala geuteukeudi maté, maka maté. Meunyoe Allah Taala han geuteukeudi maté, ka han maté, meunyoe rhot cong u siteungoh maté ka teuntée patah. Masalah hana geujak peusahom inan. Nyoe na aturan fiqah, bék ulok-ulok. Meunyoe tanyoe ureuëng turi Allah Taala, na aturan nunggu na syariat. Dalam syariat na tarekat. Arti tarekat jalan menuju selamat. Yang paling selamat dengan tasawuf. Tasawuf nyoe dong jalan teungoh. Kiban dong jalan teungoh? "Fatawakkaltu 'alallah in kuntum mu'minin." Kalau kamu beriman, maka bertawakallah kepada Allah. Ka lheueh geutanyoe hindari, ka lheueh geutanyoe jaga lagée aturan nyang na menurut protokoler kesehatan, tapi keunong si corona nyan. Na ureuëng hana keunong corona, keunong Corolla. Meuninggai ringo. Na ureuëng kon keunong corona nyan, keunong corona jih, maté geucit. Na ka turi nyak corona jih. Gohlom lahé kah, ureuëng nyang na dalam dunia nyoe semuanya bermimpi mendapati corona. Uroe nyoe ya corona. Nyan abu-abu droe keuh, bapak-bapak droe keuh, ureuëng lumpoe meureumpok ngon corona. Oh, watée ka lahé awak kah, kaya kepada corona. Ureuëng nyoe beureuji geumita corona. Peue corona? Aduen Corolla. Moto sedan. Na nan moto sedan namanya Corona. Sehingga watée nyan ban-ban iteubiet corona na ureuëng peugah status. "Alhamdulillah, corona sudah saya dapat." Geupeutunyok jih mantong nyan. Nan corona. Meunyoe keunong corona nyan, nyan leubeh bak keunong bak corona nyoe, meunyoe-nyoe teuma keunong corona nyoe. Nyoe igoe gadôh ôn punyueng putôh. 120 ibloe. Nyan, meunyoe memang tanyoe hana yö teuka tanyan, na Corolla. Hana Corolla na Kurnia, hana Kurnia na PM toh. Nyan beurangkali salah saboh meurusan. Ka lheueh taci beusiblah, tapeusiblah bak peunyakét. Ireumpok lé peue laén. Maté nyoe pasti teujadi. Itanyoe tadong, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Nyan tauhid. Wa iza asabathum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kullu nafsin zaikatul maut. Wa innama tuwaffawna ujurakum yaumal qiyamah, nyoe janji. Qul innal mautal ladzi tufirruna minhu fa innahu mulaqikum. Lari ke mana pun kamu, kematian itu pasti ada. Kan geutanyoe nyang seutôt maté, maté nyang seutôt geutanyoe. Na tasawuf, na tauhid, na fiqah. Nyang bék geutanyoe tajak peugét-peugét masalah. Bék tajak kheun ilôn hana yö keu peunyakét. Meunyoe hana yö teuh keu peunyakét, Teungku, nyoe tanyoe salah. Karena geutanyoe han geubi treun dalam mudarat. Meunyoe ka tateupeue inan na rimueng teungoh meukab, nyan hana peue tapeupawang-pawang droe teuh, tinggai inan tinoe donya. Rimueng nyang teungoh deuh hai turi pawang. Pawang-pawang ipajoh, pawang phôi seutôt. Karena gara-gara gobnyan jih le hana meurumpok-rumpok. Udeb dalam dunia nyoe geutanyoe bék teujadi teutamong udeb geutanyoe janggal deungon akidah, janggal deungon aturan. Teurlalu meutauhid that pih, hanjeuet beurangkaho ngon tauhid nyoe. Lôn hana yö keu meuninggai. Karena meuninggai nyan pasti na. Ilôn nyang yö keu Allah, geuseumayang that. Kok yö keu Allah, gak beuh malam that. Buet, uroe malam inong boh jaga, peubuet, mé maté. Babah, hana yö keu nyang keu laén, nyang yö keu Allah. Uroe malam dua peuntô. Buet siuroe-uroe, peusalah ureuëng gampông. Mupat, gobnyan phon. Meunyoe gobnyan mé judul, sampai malam singoh habéh. Nyang geupeugah nyan nyang na yö keu Allah. Nyan peunyakét. Nyan hana warah lé ureuëng. Nyang ka pungo. Nyang ka trok bak tauhid. Nyang ka pungo biet-biet. Ha, asai ka seumayang, gob ka seumayang, nyai ka nyang ka leumoh. Ha, uma sakét pruet ku. Ka ya zan eh, nyang ka ya. Ku awai lé. Asai ka trok watée seumayang, kuto leue. Asai ka trok watée seumayang, ka kuto je keurong. Bak babah nyang yö keu Allah, seumayang meusigoe that, ibadat meusigoe that, nan droe geutan geutusoe, nan gob bulong. Nyoe meunyoe lagée-lagée nyoe generasi, nyoe ka abéh Teungku. Berarti ka tamat riwayat. Nyoe sigohlom tamat riwayat, kita berhijrah. Kan geutanyoe mantong Teungku nyang hijrah dalam dunia nyoe. Nyoe uroe nyoe tanyoe dalam dunia nyoe geupeugah siat Allah Taala lagée nyoe. Nyoe lheueh nyoe pulom, na lom, peue lom? Minal khaufi wal ju'. Deuk-deuk troe dalam dunia, lagée keujadian lawét nyoe susah bak tamita péng. Nyoe cobaan Allah. Ureuëng nyang beriman aman geuh. Ka lagée nyoe geujok lé Allah, lagée nyoe janji na dalam Al-Quran, berarti tasaba lé siat. Wal anfus. Maté keuluwarga, maté syedara, ngon sabab apa saja. Nyoe cobaan Allah. Was samarat, na cobaan geujok lé Allah Taala, hana item muboh boh kayée. Ubena boh kayée padé hana gét, boh u hana imuboh. Sapeue that, nyan bala geujok lé Allah. Lagée baroesa geubi lé Allah Taala gurhana. Watée gerhana baik buleuen dan mata uroe, nyan musibah bagi geutanyoe. Teutapi awak lawét nyoe, watée gerhana nyan, Keunong ureuëng. Até geurana nyang kacok api jak foto, kamera, jak lét mai ka gadôh. Hana lét. Geuteunak corona nggu nyai lôn peurumpok deungon ngon punyueng droe, kan kutoe bah lôn, kan kuat peurunoe teumeunak keu aneuk miet. Ureuëng Aceh watée geurhana, watée geungieng mata uroe karab gadôh itôb lé buleuen, geuteumeunak, lét mai hana lét. Paki nyoe meunyoe seupôt ho tajak. Geuteupeue ho tajak, tapi keu rilek keudroe. Yak dong foto, yak bloe kaca-kaca mata, bloe teropong-teropong, yak lhôh. Fenomena alam. Rasulullah ubé raya geuklik até geurana. Ureuëng lam donya nyoe, kai kira nyang gura-gura. Nyoe lagée nyoe ka donya, nyoe ka reuloh. Nyoe beuneuteupeu, tanyoe teungoh tamudeb dalam jameun nyang reuloh. Kalau deungon datang tahun baru Hijrah, geutanyoe hana reuncana taubat, maka beuneuyakin udeb ikeue nyoe akan bertambah masalah. Nyan mantong neumat dikrek. Meunyoe na tapakat ubah, Allah Taala pasti akan geubri pertolongan kepada geutanyoe. Maka kepada adik-adik lôn, para santriwan dan santriwati, nyang ureuëng droeneuh uroe nyoe mantong na dalam dunia nyoe, mantong na dalam dayah, ureuëng droen mantong muda-muda, wahai adoe meutuwah, belajarlah yang yakin, belajarlah dengan sesungguhnya, sesungguhnya dengan sebenar-benar bersungguh-sungguh. tanpa dengan kesungguhan, nyan sama dengan tidak akan ada keberhasilan. Bék neupike lé neuh jak beuet nyoe mangat. Hana mangat jak beuet. Lôn ureuëng pesantren. Lôn jak u dayah thon 92. Thon 92 lôn tamong u dayah Kuta Krueng. Pertengahan 94, neumusyawarah keuluwarga lôn deungon Abu di Kuta Krueng, neupinah lôn u dayah Samalanga. Maka jih lôn sering lôn peugah-peugah, saya hanya pinjaman, dilahirkan di Jeunieb, tetapi hakikat kelahiran saya ke dunia bukan di Jeunieb, tetapi saya dilahirkan di Kuta Krueng. Lôn teupeue na seumayang limong watée, watée trok u Kuta Krueng. Lôn teupeue na seumbahyang, na puasa sunat, na puasa Muharram, puasa nyoe, puasa jih, artinya syariat Allah, setelah saya datang ke Kuta Krueng. Lôn geupeulahé di Kuta Krueng, geupeurayeuk lôn sampai jeuet lôn plueng-plueng di dayah Mudi Samalanga. Thon 94, lôn trok u dayah Mudi. Lôn woe dari gampông, hai adoe meutuwah. Lôn woe dari dayah u gampông 2015. Baru 5 thon lôn trok u gampông gohlom geunap. Peubuet lôn dayah, lôn jak beuet. Putra na jeuet, bertahun-tahun, belasan tahun, bahkan puluhan tahun saya tinggal di pesantren. Lagée nyoe lah keuadaan nyang neubri lé Allah Taala. Karena teungoh lôn beuet pih, hék cit, lôn teungoh lôn beuet yatim ayah, lé bukon yatim lôn meuninggai ayah. Ayah lôn tika yatim dari maya. Ilôn lôn deungoe bak ayah lôn, ayah lôn sidroe peugawée neugri. Bak umu 2 thon gobnyan trok keunoe u dunia, ayah geuh meuninggai. Karena ayah lôn, nek lôn daripada pihak ayah adalah salah seorang daripada anggota marinir. Lôn deungoe bak ayah lôn, bapak gobnyan teuntra. Teungoh latihan marinir di laôt, teulat trok peurtolongan, meuninggai dalam laôt. Umu ayah lôn 2 thon. Geupeuudeb ayah lôn, geupeurayeuk ayah lôn lé nek geuh. Dan lôn sendiri, lôn rumpok rasakan udeb dalam keuadaan yatim. Glah 7 lôn di dayah Mudi, ayah lôn meuhadab Allah. Geukeubah adék lôn na peuet droe, na lhée droe peuet ngon lôn. Maka lôn cuba untuk belajar secara mandiri. Lôn mutang péng rata sagoe, udeb deuk-deuk droe nyan ka biasa. Sabe-sabe ju, ilôn nyang na lôn teumiki adoe lôn nyoe kiban cara beuna i dayah. Pernah lôn teupikir untuk lôn teubiet dari dayah. Ho lôn jak, lôn keuneuk jak mita péng. Artinya, ban-ban meuninggai ayah lôn, lôn reuncana lôn keuneuk jak meurantau. Lôn keuneuk jak mita beulanja untuk adék-adék lôn nyang na i dayah. Bah gadôh lôn i dayah sidroe untuk lôn mita beulanja keu adoe lôn lhée droe. Nyan pikeran lôn. Watée lôn musyawarah deungon Abu, Abu di Mudi, treun beuet di Balai Boton lôn meurumpok deungon Abu, lôn peugah bak Abu. Lôn utarakan niat lôn untuk lôn teubiet i dayah siat lôn lakée piôh, lôn jak mita péng keu adék lôn supaya adék lôn ngat na dalam pesantren. Lôn peugah bak Abu, "Abu, neupeuizin lôn untuk lôn teubiet, lôn jak meurantau siat, lôn jak mita péng beulanja keu adék jak beuet." Pakon meunan neupeugah lé Abu, "Meunyoe teukeudi tinggai lôn i dayah, mungken sidroe sagai nyang beusé, nyang sé jak beuet. Awak nyoe hana soe mita beulanja, ilôn Walid mungken jeuet lôn peutheun droe keudroe." Dudoe neujaweueb lé Abu, "Hai aneuk meutuwah, ka teuntée teuma ka rumpok péng watée ka mita nyan. Meunyoe gata tajak beuet kareuna Allah, adoe gata jak beuet kareuna Allah, bék peugah-peugah jak mita péng. Péng geubri lé Allah." Neukheun lé Abu bak watée nyan, bak lôn, "Wa may yajhadu fina lanahdiyannah subulana." Ci woe jak buka kitab Alim Muta'alim keulai. Mubrok rhot ie mata lôn. Itulah naseuhat pertama lôn teurimong bak Abu Mudi. Lôn beuranikan diri watée nyan, nyan pertemuan phon lôn deungon Abu, óh watée lôn jak lakée peundapat. Sigohlom lôn cok keusimpulan keudroe. Alah na lôn meurumpok ngon Abu. Neupeugah lé Abu, "Jak beuet, nyan peurintah Allah. Kalau Allah meridai droe keunan dalam dayah, teuntée saja, wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Bék ragu. Dudoe lôn teumé lom. Geukheun lé Abu ci buka Al-Qur'an, ci beuet-beuet Qur'an ngon teunang pikeran. Lôn rumpok ayat, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha, Jangan pernah kamu meragukan tentang rezekimu di dunia. Kenapa? "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Tidak ada makhluk yang dilahirkan ke dunia. Selama makhluk itu ada di dunia, Allah telah menjamin rezeki kepada makhluk yang ka lheueh geucipta lé Allah. Peue tajak peususah droe keu beulanja udeb, gohlom lahé ma geutanyoe. Kon lahé tanyoe, gohlom lahé ma tanyoe, Allah ka lheueh geucipta rezeki jatah geutanyoe. Ureuëng nyang meragukan kebutuhan udeb dalam dunia, susah até ngon hana harta, nyan droeneuh teungoh neuragukan teuntang keukayaan Allah. Beurtobatlah. Ureuëng beriman hana brôk akai, Teungku. Nyoe gata nyang teungoh tajak beuet-jak beuet, nyoe gata nyoe mujahidin. Nyang agam-agam mujahidin, nyang inong mujahidah. Kita akan menegakkan aturan pribadi droe teuh. Tapeuaman até teuh. Peue tapeuaman até? Teuntra Allah, ureuëng neubela lé Allah. Teuntra Nabi, ureuëng nyang neubela lé Rasulullah. Bék tajak peususah droe geutanyoe deungon rezeki nyang na jatah dalam dunia. Sesusah apapun, Allah neuteupeue geutanyoe nyoe hampa. Dan gohlom na, Teungku, ureuëng lam dayah deuk sampai maté, gohlom. Dan gohlom na ureuëng woe dayah payah geucroh geucangkôi, gohlom di. Walaupun na ureuëng peugah nyan buka beuet laju-laju, teuka woe gampông buka na toh, kana pajoh ék kuh. Kana pajoh, kana toh ék putéh. Artinya makanan hana sapeue na, tapajoh angén, tatoh angén, gohlom. Justru sebaliknya, ureuëng jak beuet nyang beutôi-beutôi geubeuet karena Allah, nyang yakin dengan aturan Allah, nyang yakin dengan janji Allah. Apa yang kita ragukan tentang janji Allah? Geubri, Teungku, jatah keunoe. Nyang keujeuet keupada adik-adik nyang gata yatim ataupun gata fakir miskin, ataupun udeb gata na ma, na ayah tapi hana tateupat, nyang gata uroe nyoe na dalam dayah nyoe, seulama walid mantong sehat, seulama walid mantong na, mantong panyang umu, ka beuet beuyakin adoe meutuwah. Meunyoe walid geuwoe bak Allah, tameudoa beupanyang umu. Meunyoe walid hana lé, lôn lagée nyoe lôn peugah bak aneuëk-aneuëk miet nyang na i dayah lôn. Hai aneuëk meutuwah, seulama lôn mantong na, seulama lôn mantong na sajan kawan awak kah, seulama lôn mantong sehat, kamoe ulang beuyakin, ka beuet beuyakin. Sabab meunyoe maté lôn, lôn han ék lôn pike, hana lôn tuoh bayang awak kah peue na i dayah ataupun hana. Kenapa? Belum jawab, gohlom deuh ureuëng nyang akan menggantikan posisi nyang bri keamanan keu awak kah, sehingga awak kah na dalam neubeuet. Meunan that awak droe keuh nyang na inoe, nyang yatim-yatim, nyang mutui-mutui, nyang fakir miskin, nyang hana mupat ureuëng syik, biasa nyan. Udeb lam donya nyoe memang lagée nyan. Peue tajak peususah droe. Meunyoe alasan han katém jak beuet karena yatim, lôn leubeh yatim bak awak kah, awai yatim lôn na. Dan bék susah keuh. Dan droe nyang na di sinoe, tokoh-tokoh nyang na inoe, bék neupike aneuëk yatim nyoe ureuëng bangai-bangai nyoe. Aneuëk hana saboh na. Bék ban neukira jih nyoe ka yatim, jih nyoe hana harapan. Ha, 30 tahun yang akan datang kita tidak bisa menjawab siapa mereka sebenarnya. Uroe nyoe jih aneuëk yatim hana soe ngieng, hana soe kalon. 30 thon ukeue kadang jih jeuet keu bupati Aceh Timu, soe keuneuk kheun bék. Bak idang-dang jih jeuet keu bupati. Mah hana ijazah bagi, uroe nyoe ka ngon ijazah, bupati asai sép suara, meunang ju. Nyang penting suara beutôi. I canda neusingoh meunyoe teukeudi hana neubela. Karena manusia nyoe na peurasaan. Memang jih uroe nyoe aneuëk miet nyang hana soe peureumeun, na keuluwarga hana soe tueng. 30 tahun kemudian, dia itu akan menjadi DPR, soe keuneuk peugah bék. Ijih bak ijak-jak singoh meurumpok jeuet keu ureuëng kaya peugi. Nyang inong-inong meurumpok lakoe bupati peugi. Uroe nyoe yatim jih, geupeubeuet lé walét inoe. Seulama ni hana irumpok peuplueng lé geunteung. Meurumpok lakoe ureuëng kaya nyang na agama. Maka lé santriwati nyang meurumpok lakoe kaya gara-gara na ureuëng tanggong jaweueb, insya Allah nyoe awak nyoe akan ipuwoe lakoe keunoe untuk jak bantu aneuëk yatim laén. Maka bék pesimis. Hai nyak, bék ragu keuh keubeurhasil geutanyoe. Beutayakin Allah Taala geubela tanyoe. Lôn uroe nyoe aneuëk yatim. Kon mong nyoe lôn peugah, saya seorang yang lahir dalam keadaan lôn meuri galak lôn beuet, glah tujoh, barô lôn turi kitab. Ayah lôn geucok pulang lé Allah. Kalau seandainya lôn hana meuninggai ayah, mungkin lôn kon lagée nyoe. Di balik daripada cobaan Allah, ada karunia yang disembunyikan lé Allah. Lagée keujadian lawét nyoe cit, ngon kareuna corona ureuëng leubeh ituri Islam. Lé kaphé-kaphé dipeugah, rupanya pakaian Islam leubeh seulamat. Ureuëng Islam hana payah pakai masker, nyang inong-inong na cadar. Nyoe na nilai plus jih. Ngon kareuna na keujadian corona-corona nyoe, nampak tidak ada arti kekayaan. Watée-watée nyan teungoh brat-brat meugah corona, pesawat hana ipo, na péng teungku hana teuho jak. Kekayaan itu tiada berarti. Taneuk jak meubloe hana soe peubloe, kareuna ureuëng mandum yo keu maté. Meunyoe beutôi yo keu maté, ci seumiké siat, nyoe ka trok buleuen Muharram, ka meugantoe thon, ci ubah. Daripada kebiasaan kita mengeluh, coba kita berprinsip menjadi manusia yang benar-benar punya prinsip. Kita akan bebas daripada masalah yang tengah tanyoe hadapi. Pandemi akan berlalu dengan sebab kita taubat kepada Allah Taala. Gata nyang dayah, baca kulja aneuk duek. Watée asa, watée suboh, watée meugrib, watée isya. Wa kulja lhée geu tujoh geu kheun sabe. Bék keudroe teutok taniet. Keu peue laén. Peue keu corona, peue kon corona, kon keu geutanyoe mantong tameudoa keu ureuëng Islam, keu umat Nabi Muhammad. Kareuna inan keuh nilai gaséh sayang geutanyoe keupada syedara geutanyoe. Meunyoe beutôi tanyoe sayang droe keu droe teuh beuseuhat, keupada ureuëng laén juga beuseuhat. Kareuna syedara geutanyoe adalah ureuëng beriman, ureuëng Islam. Di mana pun mereka berada, mereka itu saudara dengan iman. Teuma meunyoe teukeudi andai kata lé awaknyan kon beriman, maka juga masih ada saudara. Peue meunyoe jihnyan kon kafé harbi, mereka itu adalah saudara dalam kehidupan. Nyan juga na aturan dalam kitab. Ci belajar beubeutôi. Bék seumiké nyang hana-hana peureulée, bék meulakée nyang hana-hana peunteng. Nyang peunteng tanyoe dalam dayah, ét jeuet tabeuet siuroe simalam limong boh watée, ét jeuet tameurunoe bacut-bacut, dan bék kapike lé droe keuh ureuëng jak beuet uroe nyoe murah yum geuh. Hana, ureuëng jak beuet uroe nyoe ka meuhai. Meuhai ureuëng jak beuet uroe nyoe. Meunyoe baroe jih ureuëng jak-jak u dayah baroe jih, nyai keureuléng lé ureuëng. Hana yum, ngon ujong mata ié, uroe nyoe ureuëng dayah ka meuri meuhai. Pakon meuhai? Geubalek lé Allah. Meunyoe baroe jih, meunyoe teungku agam, meunyoe ureuëng agam geujak u dayah, nyan aneuëk-aneuëk dara nyang jak sikula ngon ujong mata ingieng aneuëk dayah. Nyoe uroe nyoe mandum lakée teungku beujeuet keu lakoe. Pakon? Iteupeue that meunyoe lakoe kon teungku, teungoh malam ilang-ilang bak Tokopedia. Ipeubloe online. Hana teuntée ureuëng agam uroe nyoe. Tanyoe teungku uroe nyoe ka meuhai. Dan bék jual mahal. Bék peumeuhai-meuhai droe, tanyoe bah meuhai lagée geupeumeuhai lé Allah. Pajan meuhai geutanyoe, watée geutanyoe tateuoh hargakan diri geutanyoe. Peue harga diri geutanyoe? Kita muslim, kita beriman. Pertahankan iman geutanyoe beuna dalam iman. Pertahankan Islam geutanyoe beuna dalam Islam. Kiban cara ngat bertahan? Ikuti aturan Allah, ikuti amanah Rasulillah. Karena iman dan Islam harga mati. Pakon harga mati? "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Jangan pernah engkau mati kecuali kamu dalam keadaan Islam. Man kiban cara taneuk peuseulamat droe dalam Islam? Bék peubuet desya lah. Kiban cara bék na desya? Bék geutanyoe meuurusan deungon alam bebas. Meunyoe tameuurusan deungon alam bebas, ka pasti geutanyoe nyoe akan terjebak dengan dosa-dosa. Artinya terjebak tanyoe dengan permainan yang tidak ada berfaedah. Dan nyoe teungoh na lam dayah, bék ka plueng-plueng, ka beuet laju ilée, bék galak-galak woe u gampông, bék jak peubandeng-bandeng tanyoe lam dayah ngon ureuëng di luwa dayah. Bék tajak peugah mangat keudeh meunyoe i gampông, jeuet tajak keunoe tajak keudeh. Óh watée seupôt tamanoe-manoe, tabeubudak, tabeujeulak, ya agam-agam thoi beutôi. Cok honda beudôh. Jak-jak, teuhabéh minyeuk hue. Panggai that teuma nyan. Ilôn watée malam nyan lôn beudôh lôn woe Mudi, lôn peugah bak awak nyoe nyang ban-ban tamong Mudi. Neuwoe lôn teuh u dayah geuyue bi beukal, pembekalan untuk santri baru. Lôn peugah bak adik-adik nyang ban trok Mudi. Nah, nyoe kah ka trok u dayah. Tanyoe barô malém, tanyoe beuloyal terhadap pimpinan, beuloyal terhadap ma'had, sayang kepada ma'had nyoe. Bék ka tiek-tiek boh dayah keuh. Bék kuto, bék meureuh, bék naleueng i rumpok timoh sampai tamong dalam. Nyan meunyo lagée nyan nyak hana malem geutanyoe, beugleh geutanyoe. Bék até ngieng lé ureuëng tanyoe ureuëng dayah meureuh. Sayang keupada droe keudroe geutanyoe, memang buet jak beuet buet hék. Ureuëng jak beuet ureuëng muprang, kan jak culok-culok lincah keunoe. Bék ka pike kah jak u dayah culok-culok lincah jak peukini. Jak mém-mém pét-pét keunoe hase jak meunyo lagée nyan rencana jak woe-woe. Tanyoe inoe dayah latihan. Latihan beujeuet keu teuntra, kon latihan beujeuet keu bencong. Meunyo latihan jeuet keu bencong kon inoe teumpat. Tanyong bak Walid, baroe jih lôn meunan kupeugah bak Walid. Awai lôn jak bacut ngon u dayah ngon Walid, watée lôn ék-ék glah Walid. Kareuna hana gurée droeneuh. Neuyue ék lôn siat, lôn ka lôn peugah. Kiban cara peungalaman tanyoe untuk duek lam dayah. Dan siapa kita sebenarnya? Geutanyoe nyoe adalah orang yang dicalonkan oleh Allah. Geutanyoe ureuëng yang dicalonkan oleh Rasulullah. Manusia hidup dalam dunia tanpa masalah. Berarti payah tameureuoh reuah inoe lé phon. Sehingga bék tapike lé geutanyoe jak u dayah nyoe jak meu'en, jak peuhabéh umu, dang-dang woe gampông kon. Tanyoe teungoh latihan, geuthot. Bunoe lôn duek-duek ngon Bapak Kapolsek. Bang, kita cerita-cerita tentang latihan dalam pesantren. Hana beda latihan dalam dayah dengan latihan jeuet keu polisi. Dengan latihan beujeuet keu TNI, jeuet keu teuntra. Ci jak keu mata ie Banda Aceh, ci jak ngieng teuntra latihan. Meunyo salah plueng itrom, na nyang pansan. Meunyo salah baris berbaris, keunong paleuet, meutumpok teuduek, hanjeuet beudôh, teungoh duek, siap dan. Hana cerita, hana siap. Beungoh, teulat bak poh 4 tabeudôh, isiram. Pakon? Beulajar disiplin. Nang ka jeuet i dayah na geuseumanoe, geuindram lam kulah, geupuplueng, geupeucrueb. Biasa. Memang itu nyang talatihan beujeuet keu teuntra, keu latihan beujeuet keu bencong. Sehingga bék klik-klik. Bék sakét pruet, woe gampông. Hana putrana nih, api leuek, hana ék beuet. Mutungki, lakée idin. Óh lheueh nyan bék teulat geukirém péng ka klik. Meunyo lagée nyan cara, euntak ngon tuha keuh hana jeuet keu sapeue. Nyang inong han meurumpok lakoe, nyang agam payah kaduek sidroe ka sampoe ngon maté. Tahu keuneuk tueng geutanyoe? Gohlom sapeue-sapeue tanyoe udeb ka teuka hana moh saoh. Kiban si beusiap laju, ka deuk, deuk. Peugah laju peugah puman, lôn uroe nyoe deuk. Adak deuk pih kuék beuet. Allah Taala hana geujak peudeuk teuntra, meunyoe deuk teuntra itimbak ngon. Hanjeuet, hanjeuet deuk dan gohlom deuk, tapeudeuk-peudeuk droe teuh. Breueh na, dumpeue na, beu-o magun, oh nyan salah droe teuh. Beusiap jantong dan nyang beusiap mental, beusiap gadoh. Dan nyoe awak kah nyang ka trok-trok keunoe, nyang baik inong ataupun agam, nyoe awak kah seubeutôi jih meunyoe contoh lagée honda reuleuh. Geumé keunoe u dayah gak culok lam bengke. Nyang patah geuyue lah, nyang kontak geuyue peuglah, nyang boco geuyue tempe. Nyang namanya tempe ban boco, lheueh boh angén teutap culok lam ie, ngat tangieng na boco halôh. Na keujeuet na indra-indra meujan-jan lam kula, nyang kamoe neuk ngieng, na boco halôh. Bék ka plueng. Tahu, Bang? Nanti diterjemah sama Bapak Camat. Ha? Ha. Geuseupôt, nyan kan seupôt, teungoh geupeutupat. Putra nyang geupeutupat, na kawat nyang ka cukôp. Dan idroeneuh ureuëng po aneuëk bék nak protes-protes kamoe ureuëng keureuja bengke nyang hana neupeugah keudroeneuh. Empu cap tan gaji tan sapeue hai kamoe teungoh meuseumeubeuet deuk-deuk troe. Na atô-atô gob seumeubeuet. Hana peugah bingkeng that teungku nyang ka geuseupôt aneuëk lôn, meunyo bék geuseupôt-seupôt cok peuéh lam geuleumbu. Neugusuk-gusuk, ngai timoh bulée bak rueng. Nak jeuet keu buah. Susah Teungku. Idroeneuh cok aneuk neujak jok keunoe nyang neujok keu kamoe bangke. Watée kamoe pulang keu droen ka udeb. Bil ilmi hayatul Islam wa bil jahli mawatul Islam. Jangan biarkan dirimu dalam kebodohan. Kenapa? Bil ilmi hayatul Islam. Islam ini tidak akan pernah hidup kalau ilmu agama tak ada. Wa bil jahli mawatul Islam. Jangan biarkan dirimu dalam kebodohan. Kenapa? Islammu akan menghilang. Ngon gara-gara bangai geutanyoe tapeutheun droe lam bangai nyang gadôh Islam teuh. Hana taturi peurintah Allah. Nyoe awak kah nyang geujak jok-jok keunoe, nyoe kon ureuëng udeb, manyét. Nyoe teungoh kusetel. Ét na ka udeb. Nyoe na udeb-udeb maté, udeb lé siat, até tagah udeb, até taculok igoe maté. Kan na pih Honda modern nyan, Honda baru, Honda matic, watée taseutôt udeb, até tagah maté. Nyan na nyang modern nyan, watée trok keunoe u dayah, bék dewan guru bék peurugoe walét, droeneuh ureuëng keureuja bengke, nyang po bengke walét. Óh watée trok Honda reuloh, neutanyong bak ureuëng po Honda, nyoe peue salah. Nyang tukang tanyong tho, awak duek bak kantô sekretariat. Awak duek bak kantô sekretariat nyang ikah nyan tugaih. Bai tamong Honda baru tanyong. Teungoh Honda nyoe baru mantong. Keluaran baru tahun tinggi. Meupakan ka payah tamong bengke. Tanyong, idroeneuh ureuëng po Honda beujujur, lagée na neupeugah. Bék rugoe gob, bék hék gob, bék na peungeut-peungeut. Oh, neupeugah, nyoe Teungku memang Honda baru. Tapi hana kutupat salah. Até kupeuhu lampu sen, kutarek rot wie hu rot uneun. Nyan kah nyak bék kaya hi, geuyue meuet u timu ka meuet u barôh. Watée geugaih kadang, watée geurhem ka plueng, nyan meuninggai abu keuh. Kana lagée Honda jameun nunggu, Honda Pro awai. Óh watée leumoh apui CDI, watée tagah kontan gah. Begitu taculok igoe, ngo, maté ju. Nyan na cit. Nyan até tayue jak beurangkaho, ka jak u bulan, gét. Trok mindoro idong. Nyan awak kah. Beuti Honda nyoe ka reuloh. Idroeneuh beujujur, meunyoe gantoe seulendé, neupeugah gantoe seulendé, meunyoe bacoe aluh, neupeugah bacoe aluh. Lé droeneuh nyang keureuja-keureuja bengke, bék meukaneul heuh, nyang rugoe walét. Geuyue gantoe ranté ka gantoe seulendé, nyang bayeue soe teuh? Hana soe bayeue. Dan bék salah-salah, idroeneuh ureuëng po Honda, meunyoe memang teungoh seumeugét awak nyoe bék niat eu. Reuloh neuh. Reuloh jantong neuh. Honda kredit memang ka patut untuk buka, nyan até arat baut, iseupôt lé awak nyoe. Nyang baut beuteuhah, idroeneuh preh até gét mantong, bék neudong-dong. Meunyoe neudong lé jingok nyan teungoh awak nyoe seumeugét droeneuh kheun, "Oku bék beurangkaho hai." Pajan lé gét taseumeugét Teungku. Iya awak nyoe na peureulée kawat ineuk koh, meunyoe na droeneuh inan neukheun, "Oku bék neukoh." Nyang gohlom glah yum. Reuloh cit inan kawat nyan nyang payah gantoe. Idroeneuh preh até gét mantong. Insya Allah Taala, até ka tapulang ngon treuk, meunyoe na cacat siap deungon tompol. Idroeneuh nyang neuteurimong mulus. Ikah nyan ka kateupeue droe keu Honda brok, beuseumaté. Nyoe nyang geumé keunoe nyoe awak kah inong agamo nyang santriwan santriwati nyoe sama keu mandum. Nyang geujak jok keunoe kon ureuëng udeb, manyét. Tugaih kamoe inoe udeb. Nyang keujeuet na teh-teh. Nyoe peue udeb-udeb maté, peue ka udeb. Meunyoe ka udeb, ka geujok pulang. Kiban ka udeb, seumbahyang hana payah lé yue. Aqimis shalah, watée diazan di musala, "Hayya 'alas shalah." Nyan hana payah lé trok ari. Cok kupiah, cok bom sabah, cok bom sala, jak u meuseujid, ija krueng na tinggai. Nyan ka puléh. Jeuem poh 2, cot uroe, ka ikhok lonceng. Nyan hana payah trok teungku. Meunyoe mantong geusurak-surak i teungku, nyan sama deungon siteungoh ureuëng, siteungoh kon. Arwah. Mantong payah kheun kunja awak kah. Gohlom udeb, pakon iéleumé gohlom peunoh. Nyang keujeuet gurumu, laulal murabbi ma araftu rabbi. Kalau seandainya bukan karena gurumu, sampai kapanpun kamu tak akan pernah tahu siapa Tuhanmu yang sebenarnya. Gurée lah tukang peuturi Allah bak geutanyoe. Nyang keu jeuet idroeneuh mak, idroeneuh yah, hana yum keu kamoe untuk jeuet neubayeue. Meunyoe teukeudi neuneuk bayeue teungku nyoe padum yum, hana pat boh yum. Karena tugaih kamoe inoe lam dayah, kamoe peutupat masalah ubé jeuet kamoe. Meunyoe han jeuet di kamoe meupulang, meunyoe han jeuet di kamoe meupulang bak droe, meunyoe kamoe hana meutueng peugét. Bil ilmi hayatul Islam. Aneuk droeneuh Islam karena droeneuh Islam. Hana tuoh udeb Islam aneuk keu droeneuh, neujak jok bak kamoe. Maka nyang na bak kamoe bacut bil ilmi, sebagaimana kamoe ka lheueh geupeurunoe lé gurée, kamoe jok ileumèe nyoe bacut keupada aneuk droeneuh. Bil ilmi hayatul Islam, maka berbagi ilmu untuk sama-sama menghidupkan Islam. Wa bil jahli mawatul Islam, dengan kebodohan maka Islam nyoe akan gadôh. Maka oleh karena nyan Nabi neukheun, "Al-jahlu ra'sul kabisah." Jangan biarkan dirimu dalam kebodohan. Kenapa? Kebodohan adalah modal daripada kerusakan. Wa bil jahli ra'sul kabisah. Kejahatan mulanya daripada kebodohan. Oh watée tanyoe ka bangai, hana taturi nyang beutôi. Ibeudôh Iblih itawarkan donya. Hubbud dunya ra'su kulli khati'atin. Mencintai dunia adalah sumber daripada kesalahan. Udeb tanyoe lam donya nyoe na jatah tanyoe beriman, jatah tanyoe di dalam syurga. Maka bersabarlah. Meunyoe ka beutôi bak tajak beuet, beutôi bak tameurunoe, na jatah droe geutanyoe singoh. Nyang peunteng aneuk meutuwah, bék ka plueng-plueng. Sigohlom geukheun lé gurée udeb, sigohlom geukheun lé gurée gata ka béreh, nyoe bék ka plueng aneuk meutuwah dalam dayah. Meunyoe beutôi awak kah keuneuk balah jasa walid, seumeubeuet ilée. Ilôn bak aneuk miet lôn di dayah nyang yatim-yatim lôn peugah, bék ka pulang modal lôn, bék ka pulang pangkai lôn, hai ka bayeue péng lôn nyang ka kupeuhabéh keu awak kah. Peue nyang na kupeubloe untuk kujok hak awak kah seulama ka beuet. Meunyoe awak kah ka sayang keu lôn, awak kah keuneuk balah jasa lôn, peumintaan lôn cuma saboh. Watée ka jeuet ka seumeubeuet ka woe u gampông, kajak mita aneuk yatim laén ka peubeuet lagée lôn kupeubeuet kah. Nyan ka kapuwoe modal lôn dan ka kabi laba keu lôn. Teutapi meunyoe ka woe u gampông gohlom malem ka plueng hana ka lakée idin, hana idin ata nyang lôn bi keu kah. Lôn ancam memang nyan. Pakon keu droe pun hana kucok, keu aneuk pun hana kubi, kujak theun droe kupeutheun malée kumita seudeukah, watée nyang peunteng aneuk miet dayah bék deuk, ibeudôh teungku jak plueng. Meunyoe i dayah lôn, brat peuraturan, i Mudi waled, siteungoh. Trok uroe Hul Mudi, kupeutrok hun. Watée lôn i Mudi, aneuk miet batat, nyan na nyang lôn jak jok bak polsek siat. Nyan na muwét-wét aneuk miet i Mudi, ya, aneuk miet Mudi muwét-wét keudeh Samalanga. Watée lôn mantong di Mudi, nyan lôn telepon polsek. Ba, kalau ada anak pesantren Mudi yang berkeliaran di keudè tengah malam, tolong amankan, masuk dalam sel. Kalau saya belum sampai, jangan keluarin dulu. Siapapun yang sampai, maka saya pesan supaya mereka lebih aman, jangan biarkan dia keluar dari sel. Paling-paling 2 jam, paling-paling 1 jam. Antre ka geutelepon lé polsek, "Gurée, na awak nyoe nyang pat, lôn rumpok bak warnet." Lôn acok. Man kupeue lôn jak drop aneuk gob, sayang ku keu ma, sayang ku keu yah hai. Leubeh gét ilôp jih lam peunjara daripada ma ngon yah ilôp lam nuraka. Meunan teungku ilôn cara ku seumiké. Meunyoe hanjeuet lagée lôn seumiké, bék jok bak lôn. Tapi trok uroe Hul Mudi, aneuk miet teubiet u luwa komplek, nyan lôn drop kon sijeuem. Lôn telepon polsek, peutreun anggota mé budé-budé. Meunyoe plueng, kuyue timbak. Pakon aneuk lôn, lôn bi bu. Mai teuka hana geutueng. Ilôn meunan nunggu. Mampu dia timbak aneuk gob dan, ah, teukumé. Pak aneuk gob, ipajoh bui rumoh lôn, aneuk lôn lah. Meunyoe hanjeuet lagée nyan bék jak. Man itimbak, ai ka hana timbak keunong, timbak ai sampéng. Nyang penting ka beuidong. Pak taklim lé jih. Lôn culok lam sel, nyan siuroe simalam. Beukah babah di iklik, adak iklik hana cok. Beukah bah imoe lam sel kuculok. Lé ureuëng nyoe sayang geuh. Geutelepon, "Abia, nyoe ka cot uroe lôn bi bu. Hana peureulée, rutin ju. Ngat hi lôn lam peunjara ju." Nyan kon kugeureutak, kujok biet-biet. Meunyoe teukeudi aneuk miet teubiet u luwa komplek, meunyoe teubiet likot, ireumpok lé Danramil, ipupoh saab sijeuem teungoh. Teuthèe lidah, tayue teungoh ijak lé. Pakon lagée nyoe lôn peugét, terlalu sayang lôn kepada awak nyoe. Bék jeuet keu aneuk nyang rugoe. Oh jih aneuk yatim, ada ayah dalam alam barzakh yang mengharapkan doa. Meunan cit awak droe keu aneuk meutuwah, beuet beubeutôi-beutôi. Seulama mantong na ureuëng tulông, mantong na ureuëng bantu. Mantong abang-abang tanyoe, seulama ureuëng nyoe mantong ék geubantu, Bapak Kapolsek mantong sehat, Bapak Danramil mantong sehat, Pak Camat mantong sehat, mandum ureuëng tuha mantong sehat. Mantong ék geubri putra nyang muda, maka pertahankan kasih sayang nyoe dengan kebaikan. Hana peureulée laén di ureuëng nyoe. Nyang geuharapkan di ureuëng nyoe cuma saboh, belajar yang benar. Kalau kalian telah alim, nanti ajari orang lain, berikan kepada orang yang lain kasih sayang sebagaimana kami memberikan kasih sayang kepada awak droe keuh. Inilah hakikat kasih sayang nyang teungoh geutanyoe mupeudeb, mupeudeb. Teungku-teungku, hadirin kaum muslimin yang dirahmati Allah, leubeh-leubeh nyoe ka teuingat lôn. Na aneuk inong, bunoe na neupeugah lé Walid. Aneuk miet nyang neujak jok rumoh BMU. Peue gampông inan? Meulasah Azhar. Nyoe gata aneuk nyang tinggai uroe nyoe dalam dayah, rumoh nyang teujok nyan melalui BMU, program BMU Peduli. Nyan rumoh nyan aneuk beukateupeue kamoe jak mita seudeukah nyoe lagée nyoe. Nyoe nyang lah hana lôn woe céléng malam nyoe. Pakon hana lôn woe malam nyoe? Karena dalam dayah, karena suasana teungoh lagée nyoe hana lôn woe. Oh teukeudi na ureuëng ingin menyumbang, maka silahkan. Nyang lôn keuneuk peugah bak gata aneuk meutuwah, belajar yang benar. Lôn jak woe céléng pat nyang lôn peugah haba untuk biaya pembangunan salah saboh rumoh gata nyang na di Meulasah Azhar. Nyoe kon lôn tuntut, kon lôn saksong, tapi lôn peugah kiban cara lôn mita péng, termasuk saya membawa celengan. Saya minta uang recehan seberapa yang orang berikan. Hana lôn puwoe péng nyan u dayah lôn, walaupun i dayah lôn na aneuk yatim, hana lôn puwoe seudeukah nyan keudéh u dayah, hana lôn peugét dayah, teutapi lôn cok ata nyoe, lôn pulang bak BMU. Lé BMU geujak treun, geujak kalon nyang keuh nyang leubeh cocok, maka orang itulah yang dapat. Walaupun dalam BMU nyoe kon bagi-bagi rumoh, dakwah dalam BMU adalah dakwah sosial. Maka lôn malam nyoe berharap kepada adik-adik santriwan dan santriwati yang ada di ma'had yang mulia nyoe, ureuëng droeneuh beuneutem bergabung adoe meutuwah dalam kebajikan peduli nyoe. Paling tidak, sisihkan uang kalian, berinfaklah, walaupun tanyoe ureuëng dayah, bék kriet geutanyoe singoh watée rayeuk. Coba, meunyoe dubnoe ramé tanyoe, simalam tameuseudeukah 1000, na péng ngon hana péng, tergantung bak até tanyoe. Nyoe lôn peugah tanyoe karena paih roh teuingat lôn. Neuk bak rumoh gata nyang di gampông Meulasah Azhar. Na péng aneuk yatim lôn leubeh kureueng 350 ribée nyang jipeusapat 1000 sapo lé aneuk miet di dayah lôn. 1000 sapo lôn lakée péng, lôn peugah nyoe na rumoh aneuk yatim di Pak Aceh Timu. Taneuk peugét, kiban na pakat peugét bak wakaf, pakat dak biya, cit peusapat seudeukah bubena na muda. Padub kamoe jok, 1000 sapo mantong. Na nyang jok 2000, na nyang jok 1000. Meureumpok péng watée nyan teuingat lôn mantong, karena ban 350 ribée. Lôn cok péng nyan, lôn jok bak bendahara. Lôn peugah, nyoe seudeukah awak nyoe hidayah keu rumoh aneuk yatim di desa Meulasah Azhar. Aneuk yatim ipeugah rumoh aneuk yatim nyan. Kaya geutanyoe, tapi beutatem. Meunyoe han tatem, kafé, kai meusumpah Islam, ireuloh dengan cara apapun. Termasuk mereka menghabiskan uang untuk menghancurkan Islam sebagaimana yang na dalam Al-Quran, "Innal ladzina kafaru yunfiqu amwalahum liyusaddu an sabilillah." Kafé berusaha sekuat tenaga untuk digalang dana, imita péng cukup jai, icok péng nyang dipeusapat, bacut-bacut sapo, hôi mé, yusaddu an sabilillah, Mereka ingin menghancurkan, ingin menghalangi agama Allah. Kiban cara? Ijak jok péng macam-macam dalam gampông. Ijok péng riba, ipeuriba meunoe, ipeuriba meudeh, ipeugöt meunoe, ipeugöt meudeh. Icok péng nyan ipeugöt perhiasan, icok péng nyan ipeugöt pasar malam, icok péng nyoe ipeugöt nyoe, ipeugöt jih. Jadi ureuëng Islam terjebak dengan permainannya. Seolah-olah mereka ingin membantu, padahal tidak. Mereka sedang menghancurkan, tetapi kita tak tahu, kita tak paham. Semoga dengan berkat hijrah nibak malam nyoe, dengan berkat taperingati hijrah nibak malam nyoe, kita akan lebih pandai ke depan dalam mensikapi semua masalah yang ada di depan mata geutanyoe. Berbicara hijrah, bukan hari ini saja ada hijrah. Nabi Adam hijrah. Para nabi-nabi ka lheueh geuhijrah. Nabi Adam neupeuhijrah lé Allah dari syurga geumé keunoe u dunia. Pakon man Nabi Adam dari syurga geupeuhijrah keunoe u dunia? Ngat na geutanyoe ngat mangat tajaweueb. Nabi Idris, beliau juga hijrah dari bumoe, uroe nyoe tinggai bak langét nyang keupeuet. Nabi Isa hijrah dari bumoe, tinggai bak langét keudua. Oleh nyan, Nabi Musa na hijrah. Hijrah Nabi Musa bak uroe 10 Muharram nyang geuboh nan uroe Asyura. Maka bak uroe Asyura nyan geuyue puasa. Peue sabab? Geubri keumeunangan lé Allah dari awai keupada hingga deungon uroe nyoe. Uroe 10 Asyura. Nabi pernah neupeugah, puasa terbaik setelah Ramadan adalah puasa Asyura. Salat terbaik setelah salat wajib adalah salat tahajud. Meunyoe tanyoe ék tapeuudeb tahajud, berarti tanyoe ka roh tapeubuet ibadat nyang paleng jroh lheueh seumahyang wajib. Nabi Yusuf teubiet lam peunjara 10 Muharram. Nabi Ayub puléh mata, puléh daripada peunyakét 10 Muharram. Na sakét neubacut, tapi bék tapike sakét duroh-duroh tuleueng, kon. Nyan ceurita Israiliyat. Nabi Ayub geupeugah na buta, kon buta, teungku, buta nyan sifat keukurangan. Cuman meu-ie mata neuh. Puléh ie mata, meu-ie mata sabe-sabe nyan. Geungieng deuh, dumpeue deuh, hana deuh keukurangan. Tapi mata gobnyan selalu berair, lagée-lagée hi ureuëng kabur tapi hana kabur. Nabi Ayub juga puléh mata bak uroe 10 Muharram. Oleh nyan Nabi Nuh, Nabi Yunus geuteubiet lam pruet eungkôt 10 Muharram. Nabi Nuh merdeka, ié ie, treun ie. Seulamat Nabi Nuh beserta umat bak 10 Muharram. Nabi geutanyoe juga dalam buleuen Muharram nyoe, dalam buleuen Muharram neuwacanakan hijrah. Nyang taneuk peugah, mandum nabi na neupeuhijrah lé Allah. 10 Muharram nyoe uroe keubeurkatan. Meunyoe hijrah na bacut-bacut sapo. Nabi Yusuf na hijrah. Nabi Musa na hijrah geulingkeue laôt geupeuseulamat umat. Untuk arah nyang leubeh baik geupeuseulamat agama daripada keujaran Fir'aun. Mandum na hijrah. Nabi tanyoe na hijrah, para sahabat na hijrah. Ashabul Kahfi nyang na dalam Al-Quran, Ashabul Kahfi juga hijrah. Geukeubah kampung halaman karena geupeuseulamat agama daripada ciptaan agama baru nyang dipeugét lé Raja Dikyanus. Akhirnya, Nabi pukon aulia tujoh ataupun Ashabul Kahfi geujak éh dalam guha. 309 thon tinggai dalam guha, geujaga lé Allah. Ureuëng nyang berhijrah nyang benar, dan hijrah nyang benar, kita tinggal di sini, berpindah kepada tempat yang lain. Tujuan menyelamatkan iman, menyelamatkan Islam, baik droe dan keluarga. Insya Allah, "Wa may yajhadu fina lanahdiyanna subulana." Kalau kamu berjalan ingin menyelamatkan agama Allah, lanahdiyanna subulana, Allah akan mempertanggungjawabkan, menyelamatkan geutanyoe dunia wal akhirat. Peue lom geutanyoe nyang han sép? Nabi Ibrahim, uroe 10 Muharram, Nabi Ibrahim bebas daripada koboran api Namrud. Itot Nabi Ibrahim uroe 10 Muharram, tapi aman. Maka geutanyoe geuyue puasa. Semoga geutanyoe terpilih menjadi orang yang terpilih. Semoga ureuëng syik-ureuëng syik nyang na aneuëk dalam dayah, droeneuh merasa bangga dengan aneuëk droeneuh na lam dayah. Peue teuma nyang bangga? Kiban han bangga, Teungku. Aneuëk tanyoe hana lé reuloh. Seumayang limong watée ka teuntée na, bahkan jamaah. Han bangga droeneuh. Na aneuëk na item ibadat, seupôt ibeuet Yasin, Imeudoa droen beumudah rezeki, seulamat iman, beujiôh bak peunyakét. Hana bangga nyan. Poh 4 malam aneuk droen ibeudôh jak seumayang tahajud. Óh lheueh nyan ikheun inan di ék beuet. Imeuseulaweuet uroe-uroe malam. Ipeurayeuk Rasulullah. Óh watée uroe ibeuet Quran. Kiban cit nyang bangga droeneuh, beumeupayeuk-payeuk lagée ureuëng ipeuplueng lé tangon na. Nyan nyang bangga neuh jeuet keu aneuk. Nyan salah, Teungku. Ayah yang hebat, ibunda yang hebat adalah ibunda yang bisa berbangga diri anaknya bisa mondok di pesantren. Hayeue that ureuëng jak beuet, cukup le cerita lôn. Meunyoe kupeugah cerita lôn jak beuet, nanti malam. Kop le kupeugah karena le that kejadian. Kop le model, awak kah nanti ka magun bak dapur umum. Ilôn hana kumagun bak dapur umum, magun keudroe maté-maté. Nyang paleng lôn ingat uroe nyoe, lôn pernah lôn tagun masakan ala Perancis. Nyoe, kiban ala Perancis. Kubloe ureuëng phon limong boh ikan, kutagun langsong ngon ikan. Hana koh-koh. Meucuet ju meunan kuti. Boh tomat dua boh, lhée boh kuti ju keunan, campli meuboh-boh, boh manok kuti ju keunan, keumasin kuti ju keunan. Peue rasa, hom ilôn pih hana kureumpok rasa. Teungoh ék kumagun, kupeugah bak ngon lôn, até ka masak. Ka jak u bagah, cukup mangat kuah uroe nyoe kutagun. Peue kuah? Nyang glah limong lôn dayah. Masakan Perancis. Nyang beutôi ka peugah, ka jak ju bak tô. Nyoe meuteulak ka jak habéh kuah dah. Ibeudôh ngon lôn isampoh mata nyang jaga teungeut beungoh, iplueng bak tong sama siat treuk ék beuet beungoh. Paih trok keunan bak tong, ban ibuka tong, ijeungeuk uyueb lam beulangong. Ureuëng phon meuikat kutakot. Hana payah yue prip, hana payah yue. Icok beulangong, icacah, jeuet peubloe keu brok-brok. Nyan keuh nyan lôn magun keuneulheueh hidayah. Hana magun lé ju lé nyan. Hai pané kaneuk-kaneuk ka jipeubloe keu brok-brok. Kaneuk-kaneuk tong-tong dudoe woe nai peugah. Pakon meunan cara ka tagun, ka pulan, ka puléng, ka impép-pép. Kan kalau kupeugah bunoe hai kumagun. Man kayu até. Nyang pokok jih kuah ka masak. Nak meudeh kan ka pajoh laju. Puna kuyak bi ureuëng phon udeb keu kah kutagun kan ka lheueh. Teuma beda bacut hana kureumpok koh. Ya kah? Tapi ka lagée nyan ka keuh. Watée meureumpok ngon lôn uroe nyoe. Até duek-duek, sabe teuingat, walaupun ka belasan tahun nyang lewat, masakan ala Perancis. Itulah terakhir lôn magun hidayah awak tong lôn lheueh nyan bubar. Weuek péng kah, bloe bu sabe-sabe, ontak ngon glah nam. Nyan hana magun lé. Nyan sejarah model-model nyan kok mangat. Ilanya ngon. Oleh nyan ilanya ngon, thom ija krong ngon, watée trok kiriman gob, tapeuseuk lé geutanyoe, kan tacue. Pasoe na batée lam kardus Indomie, yak hei ureuëng bak posko, tuléh nan jih, até icok, bai ngieng keuho, nikira nyan kiriman, trok keudéh u bilék, bai ngieng putéh u. Nyan kok meurasa peungeut gob. Tapi hana göt nyan. Nyang ata nyan jeuet keu cerita lucu teuka rayeuk-rayeuk teuh. Pat tareumpok ngon lagée meureumpok lagée reuloh inoe dayah. Poh 4 malam teuh mantong buet lolo pijét di gampông pat tateumé. Hah? Kok mangat udeb dayah. Nyang meunyoe teukeudi tem até uroe peugleh pijét na, cok pijét picét pih peucom bak ngon, cukup meunyoe. Mangat that, ha? Ha, taéh ateueh bantai nyang hana madé, ié babah ka kreueh bak bantai. Biasa ya, ha? Perjuangan. Maka nibak malam nyoe, untuk ureuëng droen nyang na inoe dayah, lôn ucapkan selamat tahun baru. Selamat menyambut tahun baru Hijriah. Semoga momen bak malam nyoe, Allah Taala akan memberi kesempatan kepada geutanyoe untuk hijrah kepada arah yang lebih baik. Tinggalkan kebodohan, berhijrahlah dalam kepandaian. Tinggalkan semua kelalaian, berhijrahlah untuk mendapati kemenangan. Wahai anakku, jangan pernah takut kalah, karena kekalahan bukan milik kita. Kekalahan milik mereka yang tak percaya dengan pertolongan Allah. Kita orang beriman, jangankan mengalah, jangankan untuk menyerah, mengalah pun tidak. Jangankan untuk mengalah, mengeluh pun jangan biasakan. Biasa mantong, tanyoe berjalan apa adanya, udeb maté susah senang nyan hal biasa, tetapi berusahalah kita sebenarnya bukan penduduk dunia. Asal mula kita adalah penduduk syur. Pat tinggai geutanyoe nyang ubé buet? Nabi Adam pat geupeugét lé Allah? Dalam syuru. Nek geutanyoe soe? Nabi Ah. Nek tu geutanyoe nyang inong soe? Siti Ha. Kedua-duanya geucipta lé Allah dalam syur. Sebenarnya kita ini penduduk syurga. Dalam darah tanyoe na darah Nabi Adam. Nabi Adam telah pulang ke syurga. Maka kita para cucu-cucunya, pulanglah nak. Tempatmu bukan di sini. Tempat kita bukan di sini. Tempat kita adalah di syurga. Bagaimana kita pulang ke syurga? Ikutilah jejak Rasul, ikutilah jejak Nabi Muhammad, ikutilah jejak para alim ulama, jejak para sahabat, jejak para wali-wali Allah, jejak para ulama-ulama. Insya Allah kita akan sampai ke syurga. Kalau kita sudah yakin berada di jalan yang menuju syurga, maka berlarilah. Selama kita mampu, maka larilah supaya kamu cepat sampai ke syurga. Kalau kamu telah merasa lelah, jangan berhenti. Kalau tidak sanggup berlari, berjalanlah. Kalau kamu tidak sanggup berjalan, merangkaklah. Kalau kamu tidak sanggup merangkak, merayaplah. Yang jangan kamu berhenti. Kenapa? Karena Luqmanul Hakim pernah berpesan pada anaknya, "Wahai anakku, cepatlah pulang, Nak. Hari sudah mulai senja. Sebentar lagi matahari akan tenggelam. Aku takut, Nak, kamu akan terjebak dalam kegelapan, sedangkan kamu tidak membawa cahaya." Maksudnya, tanyoe hana treb tinggai lam donya, hana treb deuh nyoe tanyoe maté, óh treb trok lam kubu tanyoe dalam seupôt, dan geutanyoe akan tateubiet teungoh uroe kiamat. Iblis sedang menampakkan jalan menuju dalam neraka. Tanyoe nyoe cucu Nabi Adam, kita bukan cucunya setan. Geutanyoe kan cucu Iblis. Iblis hana aneuk, Iblis hana keturunan. Yang punya keturunan adalah Nabi Allah Adam. Tanyoe nyoe cucu Nabi Adam, tempat geutanyoe dalam syurga, tempat kita bukan di neraka. Kalau kamu yakin kamu penduduk syurga cucunya Nabi Adam, maka bekerja keraslah, bék menyerah sampai tanyoe trok dalam syurga. Biarkan godaan setan berlaku untuk para generasi-generasi yang percaya terhadap dakwah setan. Kiban cara ipeungeut tanyoe lé jin, ipeuleumah donya, Bu. Ipakat plueng lam dayah, ipakat cok ata hareuem, ipakat peubuet salah. Itu gayanya setan. Mereka menampakkan dunia dengan godaan. Semoga kita mau menerimanya. Allah ka lheueh berpesan, "Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur." Siapa pun tidak akan pernah selamat daripada titian siratal mustaqim. Walaupun Allah telah mengatakan, "Faman zuhziha 'anin nar wa udkhilal jannah." Siapa orang yang menang, siapa yang bebas daripada neraka, masuk dalam syurga, maka kamulah yang menang. Adakah kita orang yang menang? "Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur." Orang-orang yang tertipu dengan dunia, maka orang itu akan terbenam dalam api neraka. Bék meu'en-meu'en, udeb nyoe cuman siat. Wallahu a'lam. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ghfir lana dzunubana wa dzunuba walidaina warhamhuma kama rabbayana shaghira. Wa li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat min ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunina waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya azizu ya ghaffar ya rabbal alamin. Allahumma ya rabba baitil haram wal biladil haram wal masyaril haram wal hilli wal haram wa rukni wal maqam. Ablig li ruhi sayyidina wa maulana Muhammadin minna salam. Khalisna wa ajirna walidaina wa ustadina wa li jami'il mu'minina wal mu'minat minan nar. Bi barakatin nabi ka sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Nabi Allah. Assalamu alaika ya Habiballah. Khalisna wa ajirna wa walidaina wa ustadina ولجميع المؤمنين والمؤمنات من النار، ببركة نبينا وسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم ربنا تقبل منا دعاءنا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا الله توبة نصوحا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا ولأجدادنا ولمشايخنا وشيوخنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، وخصوصا إلى روح عم زكا زليل. وأنت أعرف بهما، وأنت أعرف بهما وباسمهما يا رب العالمين. شيء لله لهم أجمعين عليهم الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي. آمين. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد. يا رب صل عليه وسلم. Hanya hana siku nama si Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. إن الله وملائكته يصلون على